Ơ kâo kiăng đaŏ kơ Yang Yêsu, ning kâo dŏ, ba kâo nao. Ơ kâo kiăng đaŏ kơ Yang Yêsu, pơmơak Ñu. Ơ kâo kiăng pơpŭ tơlơi khăp Ơi Adai, ning kâo dŏ, ba kâo nao. Ơ kâo kiăng pơpŭ tơlơi khăp Ơi Adai, pơmơak Ñu. Ning kâo dŏ, ba kâo nao. Ơ kâo kiăng đaŏ kơ Yang Yêsu, pơmơak Ñu. Ơ kâo kiăng dŏ hiam klă nanao, ning kâo dŏ, ba kâo nao. Ơ kâo kiăng dŏ hiam klă nanao, pơmơak Ñu. Ning kâo dŏ, ning kâo dŏ, ba kâo nao, ba kâo nao. Ơ kâo kiăng dŏ hiam klă nanao, pơmơak Ñu. Ơ kâo kiăng hơdip hrup Yang Yêsu, ning kâo dŏ, ba kâo nao. Ơ kâo kiăng hơdip hrup Yang Yêsu, pơmơak Ñu. Ning kâo dŏ, ba kâo nao. Ơ kâo kiăng hơdip hrup Yang Yêsu, pơmơak Ñu. Ơ kâo kiăng hơdip hrup Yang Yêsu, pơmơak Ñu. Kâo kiăng đaŏ kơ Yang Yêsu, ning kâo dŏ, ba kâo nao. Kâo kiăng đaŏ kơ Yang Yêsu, pơmơak Ñu. Kâo kiăng bă tơlơi khăp Ơi Adai, ning kâo dŏ, ba kâo nao. Kâo kiăng bă tơlơi khăp Ơi Adai, pơmơak Ñu. Ning kâo dŏ, ba kâo nao. Kâo kiăng đaŏ kơ Yang Yêsu, pơmơak Ñu. Kơ sang Ơi Adai ƀing ta, ta dŏ krăp ƀing ta nao mơ̆ng jơnum kơkuh pơpŭ bơni Ơi Adai mơguah anai. Blung hlâo kâo kơkuh kơ Ơi Adai, Pô wai lăng kơ rĭm čô ƀing ta amăng sa hrơi kơm hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ƀing ta dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai. Laih anŭn kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai jing ñu amĭ ama Kring An, djru bruă kơ ding kơna Ơi Mơsen. Amăng guah anai ñu djru kơ rĭm čô ƀing ta amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai amăng guah anai. Bơni mơ̆n kơ abih bang ƀing đaŏ ƀing ta amăng dua boh plơi ƀing ta. Ta thâo Ơi Adai wai lăng kơ rĭm čô ƀing ta amăng dôm blan klon rơgao, amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ ƀing ta ƀu hmâo tơlơi ƀut ôh. Yua kơ găn lu tơlơi mơ̆ čơman truh kơ abih bang ƀing ta, amăng guah anai ƀing ta hơ̆k mơak. Ƀing ta mŭt nao hơdră jơnum kơkuh pơpŭ, amăng guah anai ƀing ta lơ̆k amăng hră adoh mrô 29. Mrô 29. Akŏ ñu bơni hơơč kơ Yêsu. Bơni hơơč Khua Yang wai lăng abih bang, hlơi tui Ñu hrŏm ƀing yơh. Ñu pơkiaŏ truh nao čô Ñu, kiăng djai ƀơi plei mơnuih nao. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. Bơni hơơč kơ anăn Yang Yêsu Krist. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. Bơni hơơč kơ anăn Yang Yêsu Krist. Bơni hơơč Yêsu, pơtao prŏng prin, wai lăng anai dai dêh. Ñu dŏ ber kơ Ơi Adai, hơ̆ lĕ čang hiam ƀu ñu. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. Bơni hơơč kơ anăn Yang Yêsu Krist. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. Bơni hơơč kơ anăn Yang Yêsu Krist. Kơ sang Ơi Adai ƀing ta ta tui dơ̆ng. Yêsu pơklaih hăng kiăng pơđuaĭ, Ñu djai pơplih ƀing ta, kiăng kơ Ơi Adai pơbrơi tơlơi soh, čăn đaŏ kơ anăn Yêsu. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. Bơni hơơč kơ anăn Yang Yêsu Krist. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. Bơni hơơč kơ anăn Yang Yêsu Krist. Pơyom pơphan hăng pơrơkơi, Ơi Adai tơm khua rơnŭk rơnua, Krist yơh tui hĭ khul yơh kơtang, wai lăng tŭm dêh lŏn tơnah. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. Bơni hơơč kơ anăn Yang Yêsu Krist. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. Bơni hơơč kơ anăn Yang Yêsu Krist. Ƀing ta pơklă tơlơi đaŏ, ƀing ta, ta pơđŏk tơlơi phung ƀing djru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu tha Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pô Pilat. Arăng pŏng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng hơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi phrâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hơnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang mơnơ̆ng djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi yua duă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Rơkâo kơ ding kơna iâu laĭ pŏk mơ̆ng jơnum amăng guah anai, rơkâo kơ Ama Bơni An. Rơkâo kơ sang Ơi Adai pơkŏp pĭt kơ amăng tơlơi iâu laĭ. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ih Ơi Adai Ama gơmơi dŏ amăng adai adih. Gơmơi bŏ tơlơi hơ̆k mơak biă mă Ama, yua hmâo tơlơi khăp, Ih khăp kơ rĭm čô gơmơi prŏng prin biă mă. Ƀu tĭng yap ôh amăng bah jơlah ană mơnuih gơmơi anai Ama. Tơlơi khăp Ih Ama ah, prŏng prŏng. Mông anai Ama, gơmơi nao pơ Ih, gơmơi hơ̆k mơak, gơmơi thâo krăn Ih jing hmâo tơlơi dưi mơyang, Pô prŏng hloh abih bang. Ih tăt gai wai lăng rĭm čô gơmơi, gum grŏp rĭm čô gơmơi amăng tơlơi khăp pap Ih. Gơmơi hơ̆k pran, hiam drơi jăn mông anai Ama, wơ̆t kheng klin, tơnap tap, gleh glan, amăng rŏng lŏn tơnah anai. Samơ̆ gơmơi hmâo Ih, gơmơi mơak biă mă yơh Ama. Mông anai mơjơ̆ng nao kiăng mŭt kơkuh pơpŭ, adoh bơni anăn rơgoh hiam Ih. Rơkâo Ih Ama, tăt gai abih bang rĭm čô gơmơi. Čơdơ̆ng mơ̆n pô tăt dră, dôm ñu hmâo čih pioh. Rơkâo Ih Ama dŏ hrŏm hơbĭt ñu. Kiăng ñu tơdă tơhrơi tơl abih tơlơi anŭn. Rơkâo tuh mơyun hiam amăng ñu rơkơi mơ̆n Ama. Rĭm čô gơmơi mông anai rơkơi mơ̆n, gơmơi nao pơ anăp Ih. Čơdơ̆ng pô tĭt kơ̆ng brŏ, pô dŏ ber, pô gŭ adoh bơni Ih abih bang. Kiăng pơyơr đĭ tơlơi hơget, tơlơi pap Ih hmâo brơi rĭm čô gơmơi. Kiăng mơ̆ng ngă tơlơi ñu anŭn hăng abih pran jua. Adoh bơni Ih amăng pran jua gơmơi thâo klă tơlơi khăp Ih prŏng prin, gơmơi dih, gơmơi adoh mơak abih pran jua Ama. Ăt gơmơi thâo mơ̆n yang sat jing ayăt ngă lu tơlơi prŭng amăng akŏ glô tơlơi mĭn, năng ai rơgah kĕnh meh pĭt čeng ƀlơ̆ng kơ rơngiao, ƀu tuh yuh tơlơi mĭn ƀơi anăp Ih. Tơdah hmâo amăng rĭm čô gơmơi tui anŭn, rơkâo Yang Hiam Ih pô rơbơdưh pran jua kiăng gơmơi plar, kiăng gơmơi nao pơ anăp Ih ngă mơak pran jua Ama. Kiăng gơmơi nao pơ anăp Ih, kiăng hmâo tơlơi kơñăm, kiăng nao kơkuh pơpŭ, mă bruă Ih, hmư̆ asăp Ih, ngă tui Ama. Kâo pơyơr jao mông jơnum kơkuh pơpŭ anai, mơguah anai, ƀơi Ih. Rơkâo gum grŏp gơmơi, gah yŭ tơu tơlơi dưi mơyang Ih, tơl abih mông rơnŭk rơnua đĭ ai pran jua rĭm čô gơmơi. Gơmơi bơni Ih lu lin mă, kơnang Ih abih bang bruă. Kâo đaŏ sĭt Ih či ngă tơlơi yom pơphan, tơlơi hling hlang amăng jơnum kơkuh pơpŭ. Kâo bơni Ih lu lin mă, gơmơi iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta tơpir. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta lơ̆k amăng hră Adoh mrô 171. Mrô 171. Akŏ ñu kơnang kơ tơngan Yêsu. Mrô 171. Ñu brơi tơlơi pơpŭ, ñu brơi tơlơi mơak, tơdah ta kơnang kơ Yêsu Krist. Pran jua ta pơklaih hăng tơlơi hiam Ñu, wơ̆t ta kơnang kơ tơngan Yêsu. Kơnang, kơnang, kơnang tơngan kơčăm lŏm lăm. Kơnang, kơnang, kơnang kơ tơngan kơčăm lŏm lăm. Ñu či pơrơđah jơlan tơlơi kơnang kơ Yêsu Krist. Ñu či pơtơgŭm bơni Ñu pơklaih, wơ̆t ta kơnang kơ tơngan Yêsu. Kơnang, kơnang, kơnang tơngan kơčăm lŏm lăm. Kơnang, kơnang, kơnang kơ tơngan kơčăm lŏm lăm. Hơget ta tơhuĭ, hơget ta rŭng răng, ta kơnang kơ Yêsu Krist. Yêsu kơčơtai Ñu brơi rơnŭk rơnua, wơ̆t ta kơnang kơ tơngan Yêsu. Kơnang, kơnang, kơnang tơngan kơčăm lŏm lăm. Kơnang, kơnang, kơnang kơ tơngan kơčăm lŏm lăm. Mông anai ƀing ta tŏ tui hơdră mơguah anai, rơkâo kơ ƀing ană anih, ană čô ƀing ta čơđai anet, čơđai prŏng, jing pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh bơni hơơč Ơi Adai mơguah anai. Rơkâo kơ ƀing ană anih, ană čô ƀing ta čơđai. Ta đĭ pơ anăp adoh bơni hơơč Ơi Adai mơguah anai. Kơ rai wă. Đơ ƀing anai ñu ta ba rai pơ anai. Đơ ƀing wai čơđai anai. Mông anai mông ƀing ta đŏk pơplih anai adai. Ta lơ̆k amăng hră adoh ƀing ta mrô 9. Akŏ ñu tơlơi pap drap Ơi Adai. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta lơ̆k amăng hră adoh mrô 9. Akŏ ñu tơlơi pap drap Ơi Adai. Anai kâo đŏk sa jơlan, ƀing ta sa jơlan. Bơni kơ Khua Yang bĕ, ơ bơngăt kâo, abih pran jua kâo bơni hơơč bĕ kơ anăn hiam klă Ñu. Bơni kơ Khua Yang, ơ bơngăt kâo, anăm wơr bĭt ôh khul bơni hiam Ñu brơi. Ñu hmâo pap brơi abih tơlơi soh sat kâo hăng pơsuaih tơlơi duăm ruă kâo. Ñu hmâo song mă kâo mơ̆ng hlung dlăm pơsat, laih anŭn tuh bơni hiam kơ kâo hăng tơlơi khăp, laih anŭn tơlơi pap drap Ñu. Ñu hơbruă kơ tơlơi hơdip kâo hăng gơnam hiam, tui anŭn kâo dưi dŏ hơtăm, hơdăm, laih anŭn kơtang kar hăng čim krư̆. Khua Yang phat kơđi hăng tơlơi pap khăp Ñu hăng ƀing arăng kơtư̆ juă, laih anŭn pơgang tơlơi găl gah kơ ñu. Ñu laĭ brơi glông jơlan Ñu kơ Môis, laih anŭn pơrơđah bruă Ñu kơ ƀing ană Israel. Khua Yang thâo khăp laih anŭn thâo pap, kaih hil hăng bruă tơlơi khăp. Ñu ƀu tŭ yua tơlơi soh gơmơi nanao ôh, Ñu ƀu hmâo hil hlŏng lar lơi. Ñu ƀu phak gơmơi tui hăng tơlơi soh gơmơi ngă ôh, kŏn pơglaĭ kơ gơmơi tui hăng tơlơi jŭ sat gơmơi ngă lơi. Hơdơ̆ adai ataih mơ̆ng lŏn, hơdơ̆ anŭn mơ̆n tơlơi khăp Ñu prŏng kơ hlơi ƀing mơnuih huĭ kơ Ñu. Hơdơ̆ kiăng lŏn gah yŭ ataih mơ̆ng kiăng lŏn gah ngŏ, hơdơ̆ anŭn mơ̆n Ñu ba pơđuaĭ tơlơi soh gơmơi ataih mơ̆ng gơmơi. Kar hăng sa čô ama ngă hiam kơ ƀing ană ñu, tui anŭn mơ̆n Khua Yang ngă hiam kơ ƀing mơnuih huĭ kơ Ñu. Ñu thâo mơ̆ng hơget ta jing, Ñu hơdơr ta jing rai mơ̆ng ƀruih lŏn. Ană mơnuih tơlơi hơdip ñu jing kar hăng rơ̆k, ñu čuh kar hăng bơnga amăng tơdron glai. Tơ angin puh nao găn pơ anŭn, ñu đuaĭ rơngiă hĭ yơh. Anom ñu dŏ ƀu thâo krăn ñu dơ̆ng tah. Samơ̆ tơlơi Ơi Adai khăp brơi kơ ƀing thâo pơpŭ kơ Ñu jing dŏ hlŏng lar, hlŏng lar, hăng hlŏng lar, laih anŭn tơlơi hiam klă Ñu dŏ nanao kơ ƀing rơnŭk mơnuih. Kơ hlơi ƀing djă pioh kơnol ƀuăn Ơi Adai, laih anŭn dŏ tŏng ten gưt tui hiăp Ñu mơtăn. Khua Yang dưm pơjing grê pơtao Ñu hăng adai, laih anŭn Ñu jing pơtao wai lăng abih bang. Bơni hơơč kơ Khua Yang bĕ, ơ khul ling jang kơtang, jing ƀing gưt tui hiăp Ñu, laih anŭn ƀing hmư̆ tui Ñu laĭ. Bơni kơ Khua Yang, ơ abih khul tơhan kơtang hăng adai, abih ƀing ding kơna hmâo gưt tơlơi Ñu kiăng. Bơni hơơč kơ Khua Yang, ơ abih gơnam Khua Yang hmâo jing amăng djŏp djang anih Ñu wai lăng. Bơni hơơč Khua Yang, ơ bơngăt kâo hơi. Tui hăng ta đŏk mơguah anai amăng hră Adoh Đăp mrô 103. Tui hăng ta đŏk lĕ mơguah anai kiăng ƀing ta glaĭ pơ sang ta ƀuh glaĭ hơget ƀing ta đŏk, ta pơhrăm glaĭ amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta tui anŭn. Mông anai ƀing ta nao amăng tơlơi adoh dơ̆ng, rơkâo kơ ƀing hlăk ai hlăk krah jing pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh bơni hơơč Ơi Adai amăng guah anai. Rơkâo kơ ƀing hlăk ai hlăk krah. Mơguah anai ƀing ta nao amăng tơlơi iâu laĭ. Tơlơi iâu laĭ mơguah anai tơlơi iâu laĭ pơala, rơkâo kơ met ñu Ama Êm prăp pre amăng tơlơi iâu laĭ. Kiăng kơ abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta, ta iâu laĭ amăng pran jua rĭm čô ƀing ta, blung hlâo ta iâu laĭ kơ sang Ơi Adai ƀing ta. Sang Ơi Adai ƀing ta lĕ, ta thâo kơ ding kơna Ơi Adai, ơi Mơsen, git gai wai lăng čung kơ abih bang bruă ƀing ta hơdip amăng lŏn tơnah ta anai. Lĕ djru bruă ñu, jing amĭ ama Gian, amĭ ama Daniel, ta thâo laih, jing djru kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai ƀing ta. Iâu laĭ lĕ kơ sang Ơi Adai ƀing ta lĕ dơ̆ng, ta thâo kơ abih bang ƀing ngă bruă, laih anŭn ƀing tang yang, ƀing djru bruă, tơkrah plơi pla ƀing ta, ƀing hlal, ƀing tha, ƀing nao mơi nao kơi, ƀing čơđai, ƀing hlăk ai. Ta čang rơmang Ơi Adai tơnap bĭt kơ abih bang bruă thâo git gai wai lăng, čung tơkrah sang Ơi Adai ƀing ta kiăng kơ đĭ, kiăng kơ prŏng, mơ̆ng kơ ñu mơ̆n jing ba jơlan kơ ƀing ta. Yua anŭn, mơguah anai, ta iâu laĭ mơ̆n tơkrah sang Ơi Adai ƀing ta, lu bruă ƀing ta ngă gah anăp anai, tui rơgong ƀing ta hmâo mĭn laih, amăng sang akŏ ƀing ta gah anăp anai, ta iâu laĭ lu Ơi Adai, kiăng tơnap bĭt kơ abih bang bruă ngă ƀing ta phŭn ñu ta thâo pơgop rơnŏm, djơ̆ tui Ơi Adai kiăng, Ơi Adai hmư̆, Ơi Adai laĭ glaĭ rĭm čô ƀing ta iâu laĭ tui anŭn. Ta iâu laĭ mơ̆n sang Ơi Adai ƀing ta hlăk dŏ blơi gah Yan Nhạc anai, gơ̆r ñu aka truh ôh, pĕh kơ 50 triệu. Ñu aka truh ôh, pơ ta anai, ta amăng anai dŏ wơ̆t juh thâo, ƀing ta ƀuh laih, sang Ơi Adai ƀing ta ngă tui anŭn. Mơguah anai hlơi hmâo pran jua pơđah amăng tơlơi hơget thâo, tơlơi hơdip thâo, aka čih ră hră ôh, ta gŭ ră đĭ, hmâo ayŏng adơi, hmâo mik ñu ñă nao, dah hmâo sang Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng tui anŭn. Tơdah ta aka hmâo čih hră ôh, ta pơđah, ta hơdip rĭm čô ƀing ta tui anŭn. Ai, ƀu hmâo ôh. Mơguah anai jing kâo đŏk ayŏng adơi ƀing ta čih mơguah anai. Jing kâo ƀu đŏk ƀu ăk mơ̆n đa ayŏng adơi ƀing ta ră, pô wai lăng anai. Mơ̆ čih ñu anai, ñu pơhiăp ñu anai ƀu tŭm ôh. Ñu anai, kâo khŏm đŏk čă tui ta čih. Anŭn, mơ̆ng sa pŏk hră anai kâo rơkâo kơ phung sang Ơi Adai hơdơr iâu laĭ brơi sang anŏ gơmơi. Hmâo tơlơi pơhiăp pơđĭ tai hăng ayŏng adơi gơmơi kiăng Ơi Adai pap brơi. Mơ̆ng sa lĕ jing ñu yă Bler ñu čih đĭ tơlơi hơdip tơkrah sang anŏ ñu. Ñu abih bang pran jua rĭm čô ƀing ta sang anŏ ƀing ta hmâo sa sel tơlơi anai. Kiăng ta hơdơr iâu laĭ brơi sang anŏ yă Bler tui anŭn. Dua dơ̆ng. Blung hlâo rơkâo tơlơi khăp pap Ơi Adai gơmơi. Laih anŭn rơkâo kơ phung sang Ơi Adai djru iâu laĭ brơi mŏ Yuan lĕ amăng tơlơi soh, ngă gao tơlơi juăt Ơi Adai, kiăng Ơi Adai pap brơi, jing ñu pô čih hră anai jing ñu Ama Yuan plei Breng hai gơmơi, jing ñu lĕ amăng tơlơi soh. Jing jơnum lĕ tơdah ñu rai lĕ ta dŏ glaĭ ih, bưp tha yang tui anŭn. Anai kâo rơkâo kơ met ñu đĭ pơ anăp, iâu laĭ pơala kơ abih bang sang Ơi Adai ƀing ta, sang Ơi Adai ƀing ta iâu laĭ hơbĭt amăng pran jua rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng kâo tơlơi iâu laĭ, ta iâu laĭ amăng pran jua ƀing ta mơ̆n. Ơ Khua Yang, Ih jing Ơi Adai pô dŏ amăng anih glông. Gơmơi kơkuh kơ Ih, gơmơi pơpŭ kơ Ih. Yua kơ Ih jing Yang hloh kơ abih bang yang, Pơtao hloh kơ abih bang pơtao, tơlơi dưi abih bang tơlơi dưi dŏ ngăn soh sel. Ih jing Ơi Adai pô hrih mơjing rai abih bang mơnơ̆ng mơnuă. Amăng anŭn Ih hmâo man rai ană mơnuih gơmơi. Ih pioh ană mơnuih gơmơi ƀơi anih hiôk mơak biă mă. Samơ̆ ană mơnuih gơmơi ƀu hrăp ôh tơlơi anŭn. Čă tui kơ tơlơi kiăng mơta ƀuh pran jua khăp. Ơ Khua Yang ah, tơdah ană mơnuih gơmơi lĕ tơlơi soh anŭn, ơ Khua Yang, tơlơi khăp Ih ană mơnuih gơmơi ñu dơ̆ng rơngiă hĭ laih. Samơ̆ Ih ăt gir añ, Ih khăp, Ih pap ană mơnuih gơmơi, dơ̆ng mơ̆ng rơnŭk Ih mơjing truh ră anai, tơlơi khăp anŭn ƀu thâo plih ôh. Nao Ih hmâo čông tăt hăng gring ba kơ phung sang Ơi Adai Ih truh hrơi anai mông anai Ama. Abih bang ƀing amai adơi sang Ơi Adai Ih, ƀing ayŏng adơi gơmơi hmâo pơgop tơlơi pơjơnum Đa jơnum 5 mông, đa jơnum 6 mông, đa jơnum 6 mông hăng krah. Truh mơ̆ng sang rai plei Breng, gơmơi hmâo jơnum pơƀut glaĭ. Anai tal dua, yua kơ thŭn blan bŏ hăng tơlơi gleh tơnap mă, ră anai tơlơi kơkuh pơpŭ, ră anai tơlơi pơjơnum duah ƀô̆ mơta Ih. Ơ Khua Yang ah, gơmơi bơni kơ Ih hmâo pha brơi tơlơi rơnŭk rơnua kơ sang Adai Ih. Mông anai kâo nao ƀơi anăp Ih kiăng hiăp pơala brơi phung sang Adai Ih. Rơkâo Ih mơ̆n blung hlâo hloh ñu, pap brơi kâo pô jing sa čô mơnuih ƀu năng lăp ôh nao ƀơi anăp Ih jing Adai rơgoh hiam. Ơ Khua Yang ah, gơmơi jing ƀing mơnuih soh. Ama ah, yua kơ tơlơi pap Ih, blơi laih gơmơi hăng drah Ih, ơ Yêsu ơi. Gơmơi bơni kơ Ih lu lin biă mă Khua Yang ah. Guah anai Ama kâo nao ƀơi anăp Ih kiăng pơala brơi kơ tơ̆ng krah kơnung djuai amai adơi kâo dŏ ƀơi plă tơkai kơ Ih. Blung hlâo hloh ñu Ama ah. Ih djru kơ sang Adai Ih amăng plei Breng gơmơi. Amăng anŭn hmâo khua pô pơtô, pô pơtô wai lăng sang Adai anŭn ơi yă Misen pơ anai. Ih dŏ hơbĭt ñu thŭn tha rơma. Ơ Ama, tơlơi pơmĭn ƀu hlom ƀom ƀu tum num ôh tui hăng ană mơnuih yang đar gơmơi laĭ. Samơ̆ thâo krăn Ih jing Ơi Adai nanao dŏ hơbĭt hăng gơ̆, kiăng kơ abih bang bruă gơ̆ ngă anai ñu hmâo tơlơi kơtang mơ̆ng tơlơi dưi mơyang yap hiam Ih dŏ hơbĭt hăng ñu, ơ Khua Yang ah. Ih djru mơ̆n ding kơna Ih, djru bruă kơ ding kơna wai lăng sang Adai pơ anai anŭn, ding kơna Ama Glian, ană sang anŏ ñu, Ama ah. Ih hmâo pha brơi kơ ñu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀôdah djru anih sang Adai plei Breng, laih djru anih mơ̆n sang Adai pơ B11 dih. Ih čă, Ih hmâo dŏ hơbĭt jơlan rơbat ñu nao, laih glaĭ hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ Khua Yang ah, Ih djru mơ̆n ding kơna Ih, Ama Daniel, hrŏm hơbĭt hăng Ama Glian djru kơ bruă sang Adai. Amăng sang Adai prŏng plei Breng gơmơi, gơmơi thâo krăn Ih nanao Ih pô ƀu đuh reh gơmơi ôh Ama ah. Ih djru kơ ñu hmâo tơlơi pơmĭn kơhnâo rơgơi, thŭn dŏ mơda, tơña dŏ čă đĭ kơ tơlơi kơhnâo tơlơi rơgơi Ih pha brơi kơ ñu kơ mơ̆n Khua Yang ah. Tŏ tui Ama ah hmâo mơ̆n djru bruă kơ sang Adai plei Breng anŭn ding kơna Ih, ơi Tuñ, ơi Bưk, ơi Lina, djru kơ bruă sang Adai amăng anih huyện Ia Grai gơmơi, gah B7, B12 dih, gah B6. Ama djru ding kơna sang Adai, sang Adai prŏng pơ anai. Ama gơmơi ƀu dưi ngă hơget sa mơta tơdah ƀu hmâo Ih dŏ hơbĭt ơ Khua Yang ah, yua kơ rơnŭk mač man kheng klin ñu ngă hĭ tơlơi kơkuh pơpŭ, ngă hĭ tơlơi pơgop lir gơmơi rơngiă hĭ laih ơ Khua Yang ah. Bơni kơ Ih hmâo sa mơnit mông pha brơi gơmơi dưi hmâo ƀiă mông rơhơi, mông rơhaih anai dưi pơgop lir glaĭ kơ ră anai ơ Khua Yang ah. Gơmơi bơni kơ Ih Ama lu lin biă mă, dôm bruă Ih hmâo ngă bruă anŭn, tơl ană mơnuih gơmơi ƀu mĭn nao ƀu kruh tơl ơ Khua Yang ah. Gơmơi kơnơ̆ng thâo krăn Ih jing Ơi Adai hmâo hơdră hiam brơi kơ sang Adai ơ Khua Yang ơi. Mông anai dơ̆ng Ama ah, Ih djru kơ ƀing ayŏng adơi mă bruă hrŏm hơbĭt tơ̆ng krah sang Adai plei Breng. Anŭn ƀing tha sang yang 12 čô, ƀing anăn grê thâo mih Ama. Anŭn Ih djru mơ̆n, ơi Ưn, pô akŏ, laih ơi Khư, ơi Thê, ơi Thuyên, ơi Tơng, ơi Mi Chun, dơ̆ng amăng anŭn Khua Yang ơi, kâo pô mơ̆n laih ơi Nia, ơi Mĭ Ben, laih Ama Ngŏk, Ama Khanh, Ama Jin, ơ Khua Yang ah, Ih dŏ hơbĭt gơmơi. Gơmơi jing ƀing mơnuih, ră tơlơi rơgơi gơmơi ƀu tum num ôh, gơmơi ƀu hmâo ôh. Samơ̆ thâo krăn Ih jing Ơi Adai pô. Ih laĭ laih amăng hră Yakơ: Hmâo mơ̆ amăng ƀing gih kơƀah tơlơi rơgơi, rơkâo bĕ, tơña bĕ. Ih prăp pre hăng laĭ glaĭ pha brơi kơ hlơi pô rơkâo tơña kơ Ih, ơ Khua Yang ơi. Mông anai mơ̆n Khua Yang ơi, Ih dŏ djru mơ̆n kơ tơ̆ng krah ƀing amai adơi gơmơi. Djă bruă ƀing nai čơđai, ƀing khua hlăk ai, hlăk krah, ƀing djă bruă tha hrăl, ană mơ̆n kơi, ƀing djă bruă dŏ amăng tơpul ngă hră mơar, rơkâo Ih dŏ hơbĭt mơ̆n, tuh brơi tơlơi bơni hiam brơi kơ ƀing gơñu dưi ngă bruă tŏ tui dơ̆ng thŭn blan kơnăp dơ̆ng. Ơ Khua Yang ah, gơmơi ƀu hmâo tơlơi hơget gơmơi či ngă ôh, tơdah ƀu hmâo Ih dŏ hơbĭt. Ơ Khua Yang ơi, gơmơi kơnang nanao tơlơi dưi Ih nao hlŏng gơmơi, ơ Khua Yang. Ơi Ama, mông anai mơ̆n Ơi Adai djru mơ̆n kơ sang Ơi Adai Ih hmâo prăp pre či dưi ngă rơbat kơ anăp anai dơ̆ng. Hmâo lu tơlơi mơlăng glaĭ gơmơi kơƀah mơ̆n tơlơi pơmĭn, kơƀah mơ̆n tơlơi kơčĕ rai, kơ mơjing kơ bruă sang Ơi Adai Ih, Ih pha brơi gơmơi tơlơi kơhnâo tơlơi rơgơi bruă anŭn kiăng ngă brơi anăn Ih hmâo tơlơi hing ang. Ơ Khua Yang, Ih djru mơ̆n gơmơi prăp pre ngă glaĭ, pơjing glaĭ, pơhrŏp glaĭ sang kơkuh pơpŭ Ih, mă tơdah anai ñu bruă anai tơbiă hrŏm Ih pô, rơkâo Ih laĭ glaĭ pha brơi gơmơi tui tơlơi Ih kiăng. Ơ Ama, kiăng man glaĭ, pơjing glaĭ akŏ sang kơkuh pơpŭ Ih ñu glông rơđah. Ơ Khua Yang, kiăng anih arăng ƀuh rai sang yang kơkuh pơpŭ Ih ñu kơdrưh amăng lăm wơ̆t gah tơlơi kar kaĭ mơ̆n Khua Yang ah, dŏ hơbĭt gơmơi abih bang ƀing ayŏng adơi gơmơi hrŏm hơbĭt pơmĭn kơ bruă anai. Mơ̆ dua kiăng ngă glaĭ anih pioh xe. Ama ah, yua kơ lu ƀing ayŏng adơi gơmơi hmâo xe hiam, xe ñu nua blơi lu biă mă, pioh ƀơi iă, pioh ƀơi hơjan. Ama ah, gơmơi hmâo mơ̆n tơlơi pơmĭn kiăng pioh brơi xe ƀing amai adơi gơmơi ƀơi anih hmâo pơor. Ama hmâo anŏ đôp, Ih pô dŏ hơbĭt pha brơi tơlơi gơmơi pơmĭn anŭn djơ̆ tui Ih kiăng kơ kĕ mơ̆n Khua Yang ah. Ih dŏ djru mơ̆n Khua Yang ơi, gơmơi či pơmĭn kiăng ngă tuh glaĭ trŭn sŏn amăng anih kơkuh pơpŭ Ih, gah anăp sang hrăm, Ama Ih pha brơi mơ̆n gơnam tam mơ̆n gơmơi kơƀah prăk kăk, gơmơi kơƀah mơnơ̆ng mơnuă, gơmơi ƀu dưi ngă ôh, samơ̆ Ih jing Ơi Adai hmâo prăp pre hơdră hiam brơi kơ sang Ơi Adai hlơi pô huĭ pŭ Ih ơ Khua Yang ơi. Mông anai mơ̆n Khua Yang ah, Ih dŏ djru mơ̆n kơ ƀing đaŏ Ih amăng 12 boh plơi gơmơi, dơ̆ng plơi Breng 1, Breng 2, Breng 3, laih dơ̆ng plơi Brel, plơi Jut 1, plơi Jut 2, plơi Klah 1, plơi Klah 2, plơi Blang 1, Blang 2, Blang 3. Ơ Ama, Ih dŏ hơbĭt abih bang ƀing đaŏ Ih, laih ƀing krŏng bruă, ƀing tha sang yang, ƀing djă bruă, ƀing hlăk ai, ƀing hlăk krah, ƀing tha rơma. Ih dŏ hơbĭt tuh bơni hiam brơi abih bang rơnŭk hnal tuč anai Ama. Ih kiăng nanao gơmơi prăp pre kơ pran jua gơmơi agaih hiam, prăp pre tŏ drông Ih či trŭn rai tal dua, ơ Khua Yang ah. Rơnŭk anai Ama ah, hmâo lu gru pơthâo brơi kơ sang Ơi Adai Ih. Tăp năng gơmơi ka dơr ôh, gơmơi wơr bĭt hĭ tơlơi Ih či rai. Gơmơi hăt čă tui tơlơi asar kiăng mơ̆, tơlơi ră prŏng, tơlơi ƀơ̆ng mơñum, tơlơi ngui ngơr, ơ Khua Yang ah. Ih laĭ hlơi pô hmâo pran jua rơgoh, ñu dưi mŭt tơdơi Ama ơi. Ih djru mơ̆n tơkrah ƀing amai adơi gơmơi, sang Ơi Adai Ih amăng tar ƀar trah anai, biă mă amăng huyện Ia Grai gơmơi. Ih djru ayŏng adơi gơmơi anih hrăm. Hmâo nao čuă ngui laih amăng pơtŭk thần học pơ anih anai, hmâo hrăm giŏng laih, samơ̆ ƀu dưi nao ôh pơ anih Sài Gòn yua kơ mač man, samơ̆ sa hrơi mông pă Ih či ăt pŏk brơi mơ̆n. Ră anai gơñu ta djru mơ̆n anih jum čar ƀơi adai gơmơi laih, anih kơ taih mơ̆ng sang Ơi Adai, mơ̆ng sang Ơi Adai huyện Ia Grai gơmơi, Ih dŏ hơbĭt gơñu mơ̆n, jơlan ƀat gơñu nao djru pơhiăp čem rong tơlơi hơdip gah măt kiăng prŏng tui mơ̆ng tơlơi thâo huĭ pŭ Ih ơ Khua Yang ơi. Ră anai Ih djru mơ̆n Khua Yang ơi, kơ ƀing amai adơi gơmơi hmâo pơđah đĭ kơ bruă, hmâo tơlơi tĕč nĕč, hmâo tơlơi ƀiă pơyong, hmâo tơlơi gun găn ti krah tơlơi hơdip ñu. Bơni kơnăl Ih djru mơ̆n sang anŏ Ƀlĕ ră hmâo tơlơi hiăp tơbiă rai lŏm ta tơlơi ƀu hiam thâo phĭ thâo ruă kơ pran jua, rơkâo Ih pap brơi ñu mơ̆n kiăng ñu hmâo pran jua rơun du, tơkrah sang anŏ ană bă gơñu, kơnung djuai kơ kĕ mơ̆n Ama, gơmơi ƀu hmâo kơ hơget sa mơta. Ơ Khua Yang ah, yua kơ ană mơnuih gơmơi dơ̆ng mơ̆ng ơi yă gơmơi lĕ tơlơi soh, Ih tơm pah kơ lŏn tơnah anai ñu abih bang ñu hmâo rai tơlơi ƀu hiam ôh. Samơ̆ ơ Khua Yang ah, bơni kơ Ih mơ̆n dưi ngă brơi kơ mơnuih gơmơi jing sa čô ƀing mơnuih thâo huĭ pŭ Ih anŭn. Rơkâo Ih pha brơi sang anŏ yơr kĕ mơ̆n. Ră anai tơlơi djru pap brơi mơ̆n sang anŏ anai anih kâo. Ơ Khua Yang, tơdơi kâo anŭn hmâo Yuan, ñu hmâo ngă gao tơlơi juăt. Rơkâo Ih ơ Ơi Adai ah, Ih pap Ih lăng truh ñu bĕ Ama, ñu jing ka truh hlăk ai ôh. Ama, kơƀah tơlơi pơmĭn, kơƀah tơlơi hluh, Ama, tơlơi thâo krăn Ih, rơkâo Ih Ama ơi pơhluh brơi ñu, kiăng ñu thâo krăn Ih jing Ơi Adai ơ Ama ơi. Tlam mơguah anai mơ̆n Ama ah, dŭm asăp kâo kwưh, rơkâo kơ Ih hmâo mơ̆n ñu ƀu tôm djŏp ôh, rơkâo Ih Ama ơi tôm djŏp, Ih pap brơi mơ̆n tơlơi kâo hiăp ñu, tăp năng ƀu rơloh, ƀu rơhao, ƀu tôm num ôh ƀơi anăp Ih, rơkâo Ih laĭ glaĭ pơkă mơ̆n Khua Yang ơi. Kâo pơyơr jao hơdră gơmơi či tŏ tui dơ̆ng mông anai, Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ hơdră gơmơi mơnit mông anai, gơmơi hrŏm hơbĭt, gơmơi pơkơ̆ iâu laĭ anăn Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Mơguah anai ƀing ta bơni hơơč Ơi Adai hăng gơnam gơnam ƀing ta. Ơi Adai brơi kơ rĭm čô ƀing ta mă bruă rĭm hrơi ta hơdip lŏn tơnah anai, tăp năng ta čih bruă mă mua plam adai, tăp năng ta sĭ mia pơkrô čan mrơ̆k sơ̆k anai adih. Lu kơ anai anih, anai mơ̆n bruă arăng čang gơ̆p kiăng kơ rĭm čô ƀing ta thâo hơdơr bơni hơơč Ơi Adai sel. Yua Ơi Adai jing wai lăng djru kơ rĭm čô ƀing ta dŏ hơdip lŏn tơnah ta anai. Tui anŭn, mơ̆ng anai ƀing ta nao hơdră mă tơlơi pơyơr kơ sang Ơi Adai ƀing ta lơ̆k amăng hră adoh mrô 228. Mrô 228. Kơ ƀing djru bruă mă gơnam. Ba čô. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu Wang, či pơyơr abih drơi jăn anai. Gơnam nanao čang rơmang Khua Yang đơi dih, amăng tơlơi bơni Ñu nanao. Kâo pơyơr bĕ kơ Ih. Kâo pơyơr bĕ kơ Ih. sơkŏ, ƀuăn ƀuăn ƀơi anăp Ñu yơh. Lăng tơlơi amăng lŏn tơnah, grĭng grĕng đôč rơkâo, Ih pô jum kâo ră anai. Kâo pơyơr bĕ kơ Ih. Kâo pơyơr bĕ kơ Ih. Ơ Yêsu pran jua drơi jăn kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Rơkâo ơi Tơng pơyơr đĭ gơnam kơ Ơi Adai. Kơkuh Ih Ơi Adai, Ama pô dŏ hơdip nanao hlŏng lar rơngot adih. Ih jing Ơi Adai phŭn tơlơi khăp, tơlơi pap prŏng prin kơ ană mơnuih gơmơi. Gơmơi ƀu thâo hmâo tơlơi khăp Ih klaih glông hlăm ñu ôh Ama. Ih brơi ană mơnuih gơmơi hơdip tơnah anai, Ih brơi gơmơi pơtŭ blan hiam rai, Ih brơi ia hơjan ia lim, Ih brơi tơlơi jah nah jik, asơi huă ñu ƀơ̆ng, sum jŭt ao buh, hơget gơmơi yua pơtah anai jing mơnơ̆ng Ih pô soh sel. Mơguah anai ơ Khua Yang, gơmơi nao pơ anăp Ih, pơyơr pran jua gơmơi, laih gơnam tam hơget gơmơi hmâo. Ih dŏ hơbĭt gơmơi amăng anai klon gao, tăp năng gơmơi či bruă mă mua, laih bruă sĭ, kar hăng ñŭm rơ̆k sơ̆k, laih hơget gơmơi hmâo gơmơi thâo krăn anŭn jing mơnơ̆ng Ih pô pha brơi. Ră anai čang gơmơi pioh gơnam anai, čang kơ pioh amăng sang yang Ih hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Laih pioh, laih amăng dêh čar pơtao kơ mơ̆n ơ Khua Yang. Gơmơi thâo krăn gơmơi hơdip tơnah anai ơ Khua Yang ƀu sui ôh. Gơmơi hơdip čang jai, hơget gơmơi hmâo. Ră anai ñu ƀu dŏ sui gơmơi răm rai, rơngiă abih bang. Samơ̆ thâo krăn dêh čar pơtao ƀăn laih gơmơi. Anih anŭn Ih dŏ nanao hlŏng lar gơmơi čang rơmang, gơmơi dŏ gŏn krăp mă. Mơ̆ng anai ơ Khua Yang tơlơi hiăp čih pơdơr gơmơi nanao, gơmơi hơdơr. Ơ Khua Yang, hlơi pô sai ƀiă či pŏk ƀiă, hlơi pô sai lu či pŏk lu. Laih anăm ôh gơmơi pơyơr hăng pran jua rơngot hning, pran jua kar hăng ƀu mơak. Čang djru gơmơi tơlơi hiăp čih, čang gơmơi pơyơr hăng pran jua mơak, anai sang tŭ ơ Ama. Ơ Khua Yang, gơnam tam anai, jing kăp tơlơi su anai mơ̆n, čang djru mơ̆n kơ sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, čang yua djơ̆ tui Ih čang ơ Khua Yang. Mơ̆ng anai kâo jao gơnam anai, jing kăp tơlơi su anai ƀơi tơngan nuă Ih. Abih bang gơmơi sa Ih hơbĭt iâu laĭ, bơni pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Amen. Hlâo ƀing ta nao hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, rơkâo kơ ƀing ta pul adoh, ƀing tha rar, ƀing pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč Ơi Adai mơguah anai. Rơkâo kơ ƀing ta pul, ƀing tha rar pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi adoh bơni hơơč Ơi Adai mơguah anai. Bơni Ơi Adai, bơni kơ pul adoh ƀing ta. Amăng tơlơi adoh ƀing ta wĭt bĕ ih, ta ƀu adoh ih. Čang rơmang sang Ơi Adai ƀing ta, kơ anăp anai kiăng kơ tơdah hmâo rơnŭk rơnua, kiăng kơ abih bang ƀing ta anăm adoh lu hloh dơ̆ng. Bơni Ơi Adai mơ̆n jing ñu sang Ơi Adai ƀing ta ñu hmâo lu ană mơnuih ƀing ta đĭ tui. Rĭm thŭn ta ƀuh kơ dua boh plơi ƀing ta, tơdah lĕ hmâo hăng Breng Ba mơ̆n ai ñu bŏ jăk sang ƀing ta, anŭn bŏ ƀơi pơtih. Čang rơmang ta yua đa lu tơ̆ng krah sang Ơi Adai ƀing ta tui anŭn. Mông anai mông ƀing ta nao hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, boh hiăp Ơi Adai jing pơtô pơhrăm brơi rĭm čô ƀing ta, laih dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai kiăng kơ rĭm čô ƀing ta yak rơbat djơ̆ tui Ơi Adai ñu kiăng, kơ sang Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng ta jum boh hiăp Ơi Adai kơ ding kơna Ơi Adai Ama Kri An. Kâo kơkuh kơ abih bang. Mông anai rơkâo kơ sang Ơi Adai pŏk hrŏm hơbĭt kâo amăng hră Mathiơ, črăn 7, jơlan 24 truh kơ 27. Kâo đŏk ƀing ta tui anai. Ƀing ta lăng đĭ mơnăp arkai mơ̆n hmâo amăng anŭn. Tui anŭn, hlơi pô hmư̆ tơlơi kâo pơhiăp laih anŭn tui gưt, ñu anŭn jing kar hăng sa čô mơnuih kơhnâo pơdơ̆ng sang ñu ƀơi boh pơtâo. Wơ̆t dah hmâo hơjan, ia lip, laih anŭn angin rơbŭ kơtang thut ngă kơ sang anŭn, samơ̆ sang anŭn ƀu rơbuh hĭ ôh, yua kơ arăng pơdơ̆ng laih ñu ƀơi boh pơtâo. Samơ̆ hlơi pô hmư̆ tơlơi kâo pơhiăp, samơ̆ ƀu tui gưt ôh, ñu anŭn jing kar hăng sa čô mơnuih mlŭk pơdơ̆ng sang ñu ƀơi lŏn čuah. Hmâo dai hơjan, ia lip, laih anŭn angin rơbŭ kơtang thut ngă kơ sang anŭn. Sang anŭn rơbuh hăng răm rai hĭ abih. Mông anai rơkâo kơ sang Ơi Adai pơgop hơbĭt kâo amăng tơlơi iâu laĭ. Ơ Ơi Adai ah, mông anai gơmơi nao pơ anăp Ih, kiăng hmư̆ asăp Ih tă tăn. Blung hlâo hloh Ih pơtô kâo Ama, kiăng kâo mơ̆n pơpha kơ ană bă Ih. Rơkâo Ih yua boh hiăp anai pơkŏ glô tơlơi pơmĭn gơmơi, pơhơdơr rĭm čô gơmơi, kiăng ƀuh tơlơi sĭt Ih, kiăng ngă tui boh hiăp Ih Ama. Mông anai kâo kơnang kơ Ih, gơmơi iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai tơber. Ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀing ta, Ama ƀing ta hmâo tơlơi dưi mơyang pô prŏng prin, hmâo tăt gai tơlơi hơdip kơ rĭm čô ƀing ta. Amăng sa thŭn rơgao ta kơjăp thŭn phrâo anai blan 2, ƀing ta nao pơ anăp Ñu hăng tơlơi kơkuh pơpŭ, bơni kơ Ñu lu lin mă. Amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi ƀing ta, amăng thŭn phrâo anai, hmâo tơlơi ră ruai tui anai. Sa čô ană ñu đah rơkơi, ama ñu pơtă tui ñu tui anai: Ơ dăm, mông anai mông anŏk ngui ngơr, yua čă thŭn phrâo. Tơl yơh ih lĕ blung hlâo hloh, ih pioh mông kơ Ơi Adai hloh abih bang. Djơ̆ mông jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai, ih nao kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Djơ̆ mông jơnum hrăm adoh, ih nao hrăm adoh. Ama ñu pơtă tui ñu. Tui anŭn yơh, ñu pơtă hơjăn ñu tui anŭn đôč. Truh ră sa hrơi, gơyut ñu nao ngui pơ sang ñu. Ñu laĭ: Ih hơdơr mơ̆n kâo pơtă. Ñu laĭ. Yua ñu gơyut ñu nao jak ñu, gơmơi lĕ tim ñu nao ngui. Djơ̆ mơ̆n anŭn mơ̆n, mông tơlơi jơnum hlăk ai ñu. Tui anŭn. Anŭn yơh, ama ñu pơhơdơr tơlơi ama ñu pơtô ñu. Ñu nao jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ñu jơnum giŏng kơkuh pơpŭ Ơi Adai tơ̆ng. Ñu rŏ ruai gơyut ñu mă nao sang ñu hiăp, tơlơi ama ñu hiăp tơm gơyut ñu. Ñu laĭ, ih gưt jăk, ih gưt biă mă hiăp ama, gưt jăk ih. Kơn, ih gưt jăk ih. Pô ană ñu laĭ glaĭ hiư̆m pă, ñu laĭ glaĭ tui anai. Kâo nao amăng tơlơi gah rơngiao kiăng ama kâo ƀuh, kâo nao pơ sang jơnum kơkuh pơpŭ. Amăng lăm kâo dih, kâo ƀu hmâo tơlơi anŭn ôh. Ñu laĭ tui anŭn. Anŭn sa tơlơi đôč amăng hơdip rĭm hrơi. Dŏ sa dơ̆ng, kơnơ̆ng ama ñu laĭ tui anai dơ̆ng, sa ană pơkŏn ñu laĭ. Ană ñu huă asơi dŏ dơ̆ng, ƀuh dŏ ber ôh. Ană ama ñu laĭ dŏ ber. Klâo wơ̆t ama ñu laĭ dŏ ber, ñu hăt hot huă asơi, ñu kiăng nao pă. Ăt ñu ber mơ̆n. Hiư̆m pă, ñu laĭ pơ amai hiư̆m pă. Kâo ber, đa dih kâo ƀu ber ôh. Ñu laĭ. Dua tơlơi rup anŭn kâo kiăng pơthâo rĭm čô ƀing ta. Hiư̆m pă, ta ƀuh gah rơngiao ñu ber, ta ƀuh gah rơngiao ñu jơnum kơkuh pơpŭ, sŏp amăng lăm ñu lĕ ƀu gưt. Anŭn mơ̆n akŏ ƀing ta kiăng hrăm mông anai. Tui gưt, laih anŭn ƀu tui gưt tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Anŭn akŏ ƀing ta čih pioh. Amăng akŏ ƀing ta anŭn, ƀing ta đŏk, ta hmâo dua tơlơi ƀing ta kiăng nao hrăm bĭt laih. Amăng anŭn. Mrô sa hiăp djơ̆ anai tui gưt tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Amăng anŭn ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta jơlan 24 truh kơ 25. Amăng tơlơi pơhiăp anai lu tơlơi ding kơna yua akŏ ƀing ta. Ta mă rơgơi hăng mlŭk, ta mă dua čô tơlơi pơdơ̆ng sang, mă lu tơlơi akŏ pơkŏn. Amăng anai kâo phŭn kâo kiăng mă akŏ, kiăng laĭ tui gưt, laih anŭn ƀu tui gưt tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Anŭn akŏ ƀing ta kiăng yua phŭn. Mrô sa ƀing ta nao tui gưt, anŭn jơlan 24 truh 25, ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta, ta đŏk mơ̆n anŭn. Ăt 24 anai jing jơlan phŭn kơ kâo rĭm čô ƀing ta, ăt kĕ mơ̆n kiăng ƀing ta ngă pioh. Kâo đŏk ƀing ta tui anai. Tui anŭn hlơi pô hmư̆ tơlơi kâo pơhiăp laih anŭn tui gưt, ñu anŭn jing kar hăng sa čô mơnuih kơhnâo pơdơ̆ng sang ñu ƀơi boh pơtâo. Anai jing jơlan phŭn kâo rĭm čô ƀing ta rai. Amăng anai mơ̆n mrô sa ƀing ta nao hrăm tui gưt tơlơi Ơi Adai pơhiăp, tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Ƀing ta kơsem amăng anai, hlơi pô hmư̆ tơlơi kâo pơhiăp, laih anŭn tui gưt. Amăng anai hiư̆m pă? Hrup kâo laĭ hlâo tơlơi dua čô ană ñu anŭn. Hmư̆ ama ñu pơtô, ama ñu pơtă, ama ñu pơđar. Kâo rĭm čô ƀing ta hmư̆ tơlơi boh hiăp Khua Yang pơhiăp. Hră Ơi Adai pơtô, tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Ƀing ta hmư̆. Amăng anai ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta tui gưt. Tui anŭn. Tui gưt anai. Dah ta ĕp tơlơi boh hră tơlơi hơđăp ñu. Ñu čih mơ̆ng anai ñu laĭ thực hiện, ñu laĭ anŭn hành động để làm. Amăng anŭn ta kơ hiăp Yuan biă Yuan blang anŭn. Anŭn ñu pă. Tui gưt anai, ngă tui anai, ngă pơgiŏng. Amăng anŭn. Anŭn yơh tơlơi tui gưt kiăng ngă tui tơlơi boh hiăp Ơi Adai, tơlơi Ơi Adai pơhiăp, tơlơi hơget anŭn ƀing ta ngă tui tơlơi anŭn. Amăng anai ñu laĭ brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Kiăng anŭn ñu laĭ không có bất kỳ sự chậm trễ nào. Dah ta hmư̆ laih ƀing ta ngă mơtam tơlơi boh hiăp anŭn. Anai yơh, tơlơi ñu čih nao kơ tơlơi boh hiăp Yuan, kiăng kơ mă tơlơi anŭn kâo kiăng laĭ kơ boh hiăp Jrai ƀing ta. Amăng anai hiư̆m pă? Ta ngă tui. Kơnuih anŭn lĕ. Kơnuih hiư̆m pă? Ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta ñu laĭ. Pô anŭn jing pô kơhnâo. Ñu laĭ tui anai ñu laĭ. Ñu anŭn jing kar hăng sa čô mơnuih kơhnâo. Tui anŭn. Kâo pơhiăp nao tơlơi kơhnâo. Hră Ơi Adai čih brơi kâo tơlơi kơhnâo hăng rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta mơak mơ̆n. Arăng iâu ƀing ta kơhnâo, rơgơi, arăng ư ƀing ta. Arăng ư ƀing ta, ƀing ta mơak mơ̆n. Ƀing ta thâo thâi ngă bruă anai, bruă adih ta ngă djơ̆, ta ngă lăp hăng pô pơkŏn pơđar kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta ngă. Ƀing ta mơak biă mă, tơdah arăng laĭ kâo hăng rĭm čô ƀing ta, ih ƀing ta ngă djơ̆, ngă klăk. Arăng laĭ ƀing ta rơgơi, kơhnâo. Ƀing ta mơak biă mă. Anai yơh, ta kiăng tơlơi ñu anŭn, sa čô mơnuih kơhnâo lĕ, ƀing ta hmư̆ asăp Ơi Adai. Hmư̆ hră Ơi Adai, ta ngă tui pô anŭn kơhnâo. Pô anŭn ñu laĭ sa mơnuih kơhnâo anai ñu laĭ, kơhnâo, ƀăng anai kơhnâo hơget lĕ, ñu laĭ pơdơ̆ng sang ñu ƀơi boh pơtâo. Ta hiăp nao sang. Sang ƀing ta ngă anai. Ñu hmâo boh pơtâo sosel mơ̆ ta laĭ atur ƀing ta ngă. Anŭn ta laĭ sa čô kơhnâo ngă sang ƀơi boh pơtâo. Kâo ka ƀuh ƀuh gia arăng ngă sang ƀơi ta laĭ kơyâo thâo. Arăng pioh kơ ñu dăp đĭ ta laĭ găč tô glô gah ngŏ kơyâo anŭn. Ƀôdah ta laĭ nŏ hơget mă amuñ phŏ anŭn. Kâo ka ƀuh. Nanao arăng pioh pơtâo, ƀơi anet ƀă prŏng pơtâo ngă atur sang anŭn. Pơtâo. Anŭn ñu laĭ, mơnuih anai ñu laĭ kơhnâo, ñu laĭ pơdơ̆ng sang ƀơi boh pơtâo. Mơnuih anŭn ñu ƀă kơhnâo. Anai hiư̆m pă dơ̆ng, ƀing ta sem glaĭ tơlơi kơhnâo ta anai, ta sem glaĭ boh pơtâo ta anai. Kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Boh pơtâo anŭn jing hlơi? Ƀing ta đŏk amăng hră Ơi Adai čih brơi kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Tui anai. Hră 1 Pêtrôs črăn 2 jơlan 4, kâo đŏk ƀing ta tui anai. Kâo đŏk ƀing ta hlâo hră Tơlơi Adoh Hơđăp črăn 19 jơlan 14, dua hră anŭn. Kâo đŏk ƀing ta hră Tơlơi Adoh Hơđăp tui anai. Ơ Yêhôwa, jing boh pơtâo, laih anŭn jing pô pơklaih kâo. Ta thâo Yêhôwa Ơi Adai ƀing ta. Ƀing ta đŏk hră 1 Pêtrôs črăn 2 jơlan 4 ñu laĭ hiư̆m pă? Nao jĕ ñu bĕ, pô jing boh pơtâo hơdip, ană mơnuih hơngah lui laih, samơ̆ jing pô Ơi Adai hmâo ruah laih anŭn pơpŭ pơyom. Ta thâo laih, jing Khua Yang Yêsu ƀing ta. Ta hiăp nao kơ sang, arăng pơdơ̆ng ƀơi boh pơtâo. Hmâo kơ atur boh pơtâo mơ̆, arăng mă dăp găč tô glô đĭ boh ngŏ ngă kơyâo ƀôdah ta laĭ săt anŭn pơsơi. Ñu mă jing sang ta laĭ kơjăp amăng ñu anŭn. Ƀing ta kơ mơ̆n, ƀing ta pơdơ̆ng ta đŏk hră 1 Pêtrôs črăn 2 črăn 5 dơ̆ng. Ñu laĭ, brơi Ơi Adai yua ƀing ta pơdơ̆ng ƀing ta ngă sang gah mơyang. Ƀing ta đŏk mơ̆n anŭn. Pơdơ̆ng sang gah mơyang. Kiăng hiư̆m? Ƀing ta hơdip rĭm hrơi amăng sang anŏ, amăng ană plơi pla, amăng phung sang Ơi Adai ƀing ta. Atur ƀing ta jing Ơi Adai ƀing ta, Khua Yang Yêsu ƀing ta, atur ƀing ta. Ƀơi anŭn sosel. Anŭn yơh ƀing ta tơlơi gưt tui boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta đaŏ Khua Yang Yêsu Krist ta thâo ñu atur, ngă tơlơi hơget pơdơ̆ng amăng atur anŭn soh pơdơ̆ng đĭ tui anŭn. Amăng tơlơi pơhiăp bruă ngă ƀing ta. Hrup amăng ta ngă gơ̆ng jơlan tơlơi sa čô ngă gơ̆ng jơlan hmâo tơlơi hiăp djơ̆ glaĭ amăng sang anŏ. Tơdah ta amăng anŭn ta ngă tui boh hiăp Ơi Adai ta thâo Ơi Adai lĕ ta ngă hiư̆m pă. Kâo hăng rĭm čô ƀing ta ƀuh djơ̆ tơlơi pơdjơ̆ pơsao amăng sang anŏ. Kâo laĭ laih, lu tơlơi yang sat ngă amăng sang anŏ kâo. Lu tơlơi. Samơ̆ kâo thâo krăn tơlơi Yêsu jing atur ta pơdơ̆ng amăng ñu anŭn. Tơlơi hơget hmâo tơkră pran jua, hmâo phĭ đĭ, hmâo tơlơi hơget čang ngă răm pơ anai, ngă pơhrel tơdruă ƀing ta. Ta hmâo atur Khua Yang Yêsu anŭn, Ơi Adai ƀing ta anŭn. Ƀing ta pơdơ̆ng amăng ñu anŭn. Mă hmâo mă kơjăp amăng sang anŏ gah mơyang ƀing ta. Hrup boh pơtâo sang anŏ tơlơi mơta ƀing ta ƀuh anai ñu kơjăp tui anŭn. Ta ƀu gưt tui ôh boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta ƀu ngă tui ôh. Ñu či pơrai Tơlơi anŭn. Ta ngă hiư̆m pă tơlơi anŭn lĕ, tơdah hmâo tơlơi truh, tơlơi tơnap tap, tơlơi lông lăng. Ƀơi anai ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta tơlơi anŭn, boh hiăp Ơi Adai čih tơlơi hơget. Ta đŏk jơlan 25 ñu laĭ brơi kơ rĭm čô ƀing ta ñu laĭ anai. Wơ̆t dah hmâo hơjan ia lit, angin rơbŭ kơtang thut klâo mơta. Anŭn kiăng laĭ amăng sang anŏ kơ rĭm čô ƀing ta. Wơ̆t dah ƀing ta đaŏ Ơi Adai laih, đaŏ Khua Yang Yêsu ƀing ta laih. Samơ̆ dŏ hmâo amăng anŭn đôč, hơjan đôč, ia lit đôč, angin rơbŭ thut kơtang đôč. Ƀơi sang ƀing ta pơdơ̆ng anŭn, gah mơyang ƀing ta. Tơlơi đaŏ ƀing ta. Dah hmâo tơlơi anŭn truh, ƀing ta pơdơ̆ng ƀơi atur Khua Yang Yêsu ƀing ta anŭn, Ơi Adai ƀing ta anŭn. Sang anŭn tơglih mă, rơbuh mă. Đŏk ƀing ta amăng jơlan 25 tŏ tui dơ̆ng. Samơ̆ sang anŭn ƀu rơbuh hĭ ôh. Ñu laĭ ƀu rơbuh hĭ ôh. Wơ̆t tơlơi hơget amăng sang anŏ kơ rĭm čô ƀing ta. Wơ̆t kheng klin mač kač tui anai. Lu lin tơlơi pơkŏn dơ̆ng. Ƀing ta hiư̆m pă. Sang ƀing ta ñu ƀu rơbuh ôh. Yua hơget? Kâo tơña rĭm čô ƀing ta, Ơi Adai tơña kơ rĭm čô ƀing ta, yua hơget ñu ƀu rơbuh ôh. Sang anŏ rơkơi bơnai ƀing ta, ană bă ƀing ta, adơi ayŏng ƀing ta ñu ƀu pơrai ôh, ƀu pơrăm ôh. Yua hơget tui anŭn? Yua mơ̆ng anai ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta rơđah dơ̆ng lĕ, yua kơ arăng pơdơ̆ng laih ñu ƀơi boh pơtâo. Boh pơtâo. Kiăng laĭ ƀơi Ơi Adai Yêhôwa ƀing ta, ƀơi Khua Yang Yêsu ƀing ta. Ƀu thâo pơrai hĭ ñu, ƀu rơbuh ôh sang anŭn. Kơ rĭm čô ƀing ta. Hmâo lu mơnuih pơdơ̆ng sang anŏ ră anai. Mơnuih tơlơi phrâo pơdơ̆ng đĭ. Anai tơlơi dua klâo blan, anai sa thŭn. Lu tơlơi ngă gơ̆ lăng hăng kâo. Ñu laĭ, hiư̆m pă bơnai kâo anai, rơkơi kâo anai, kâo ƀuh ñu đưm tui anai. Kâo hiăp anai djơ̆ tơlơi khăp. Gah kơ rơkơi bơnai. Anŭn yơh hiư̆m pă pơplih. Ñu laĭ 360 độ, ñu hiăp Yuan. Đưm ñu ƀuh mơnuih tui anai, hơdip hrŏm mơnuih tui anai. Ơ, ñu laĭ tui anŭn. Ơ, ƀu anăm chịu dơ̆ng tah. Ƀu anăm tŭ tơlơi ñu, ƀu gir tŭ hăng dŏ hơdip hrŏm anŭn dơ̆ng tah. Kiăng pơklaih. Pô hlơi kiăng pơklaih, ñu ngă tui boh hiăp Ơi Adai bĕ. Ta tơña. Ƀơi anai ngă tui boh hiăp Ơi Adai, ta kiăng thâo, yua Khua Yang Yêsu pơtô klaih čun kơ rĭm čô ƀing ta jơlan 7 anai, ta kiăng thâo anŭn jơlan 5, jơlan 6, jơlan 7, boh hiăp Yêsu, pơhiăp tơlơi rơngot. Lu mơ̆ng anŭn. Pơtô ƀing ta. Tơlơi anŭn yơh kiăng ƀing ta tơlơi hmư̆ asăp tơlơi pơtô ƀơi čư̆ anŭn. Ngă tui. Tơdah ƀu ngă tui ôh, tơlơi răm rai truh amăng sang anŏ. Ƀu djơ̆ sang anŏ ta hiăp tơlơi khăp tơlơi rơkơi bơnai răm rai truh pơ ñu, ñu pơčơlah anai adih tơdah ñu ƀu gưt tui hiăp Ơi Adai. Kâo hiăp anai kơ pô kâo hăng rĭm čô ƀing ta dơ̆ng. Tơdah ƀing ta ƀu gưt ôh tơlơi boh hiăp Ơi Adai pơtă. Tơlơi Ơi Adai pơtô. Pô ƀing ta răm rai. Tui anŭn. Krip yip tui anŭn. Yơh lĕ. Anŭn kơnh kâo yah rơđah rơđông tơlơi ñu anŭn. Tơdơi. Anai kâo yah laĭ ƀing ta gưt boh hiăp Ơi Adai. Ñu kơjăp. Ơ, amăng sang anŏ ƀing ta tơlơi ñu mơak yua hơget. Dah hmâo phui, ñu hmâo ia, hmâo phui, hmâo ia. Ñu mơak ƀing ta. Yua hơget ƀing ta ƀuh boh hiăp Ơi Adai. Tui gưt tui boh hiăp Ơi Adai. Amăng sang anŏ ñu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua hơ̆k mơak biă mă. Tơlơi anŭn. Ƀing ta đŏk amăng boh hiăp Ơi Adai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta gưt tui boh hiăp Ơi Adai. Ñu laĭ hiư̆m pă ƀơi anai. Kâo đŏk ƀing ta tui anai. Amăng hră Yakơ črăn 1 jơlan 25. Samơ̆ hlơi pô kơsem lăng ten en tơlơi juăt klă tŭm anai, jing tơlơi juăt ba glaĭ tơlơi rơngai. Laih anŭn gir kơtir kơsem lăng. Ƀu jing mơnuih hơnơ̆ng hmư̆ laih anŭn wơr bĭt hĭ ôh. Samơ̆ jing sa čô ngă tui. Mơnuih anŭn či hmâo tơlơi mơyŭn hiam amăng bruă ñu. Tui anŭn. Anŭn yơh hră Yôsuê čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta črăn 1 črăn 8 hiư̆m pă. Ăt či čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta ăt kĕ mơ̆n. Ñu hiăp djơ̆ anŭn tơlơi ngă tui boh hiăp Ơi Adai kĕ mơ̆n. Ñu laĭ tui anai: Hơdôm hră tơlơi juăt anai anăm ataih mơ̆ng amăng bah ih ôh. Brơi ih kơsem pơmĭn ñu hrơi hăng mlam, kiăng kơ arăng ngă tui abih tơlơi hmâo čih laih amăng anŭn. Yua kơ tui anŭn kah, ih či dưi hmâo tơlơi đĭ kơyar amăng jơlan ih laih anŭn hmâo tơlơi dưi jing amăng bruă ih. Anai ñu laĭ ƀing ta ngă tui. Ơi Adai pơtă ƀing ta tui gưt tơlơi boh hiăp Ơi Adai. Ñu hiăp djơ̆ anŭn bruă ngă ƀing ta dơ̆ng. Tui anŭn. Ñu hiăp djơ̆ tơlơi Ơi Adai tuh mơyun kơ hăng rĭm čô ƀing ta dơ̆ng. Lu wơ̆t ƀing ta tơlơi kơđai glaĭ kơ ƀing ta hrăm tơlơi anŭn. Kâo kiăng yua mơ̆ng anai lĕ, hlơi mă tui gưt boh hiăp Ơi Adai. Ơ hmâo tơlơi mơyun, ơ bruă ngă ƀing ta ñu dưi jing. Kâo ƀuh lu mơnuih tơlơi ƀuh hrăm hră lu. Sa čô kâo kiăng ră anai, jing pô tơlơi pơtô hlăk ai, kâo ƀuh ră plơi lơi plơi. Ñu laĭ, ñu pơtô mơi hlăk ai, ñu kâo jing hlăk ai, ñu pơtô amăng kâo arkĕ mơ̆n, ñu pơhiăp, ñu laĭ tui anai ñu. Kâo ƀu hrăm anih ôh, samơ̆ ama kâo pơtô kâo lĕ kiăng kâo gưt tui boh hiăp Ơi Adai. Anŭn yơh kâo kơnơ̆ng hơdơr tơlơi ama kâo đôč, kâo ka thâo đưm. Tui anai kâo đŏk thâo đŏk boh hiăp Ơi Adai, kâo đŏk boh hiăp Ơi Adai, kâo gưt tui boh hiăp Ơi Adai. Kâo kơnơ̆ng gưt tui, kâo ƀu hrăm anih sa anih dua ôh. Ñu laĭ anŭn, ñu gưt tui anŭn. Samơ̆ Ơi Adai tơlơi tuh mơyun ñu. Mơ̆ng brơi. Pô anai lĕ, kâo laĭ hrup ƀing ta, ƀu đaŏ tơlơi, ƀu hmâo tơlơi anai ôh. Pô anai thâo man sang. Ñu ngă. Pô anai arăng pơtô pơhrăm ñu kiăng man sang ƀu nao, samơ̆ ñu lăng đôč đôč, yom ƀu anŏ anih, ƀu hmâo anih ôh. Arăng hmâo anih mơ̆, dơr păn anih păn mơ̆, arăng nao pơtô man sang đôč. Ñu lăng tui đôč, ñu lăng tui, glaĭ sang nik ñu ngă pô ñu ngă thâo man sang. Ơi Adai tơlơi brơi tơlơi ñu tơ anŭn. Ƀu djơ̆ dơ̆ng dŏ anŭn đôč ôh. Tơlơi ñu bruă amăng đang hmua dơ̆ng. Đĭ tui, jing. Pô anai, hmâo Ơi Adai tuh mơyun ñu. Amăng tơlơi bruă ñu ngă. Ñu laĭ ñu kơnơ̆ng anŭn. Ñu kơnơ̆ng hmư̆ ama ñu pơtô, ñu ka đŏk kơ boh hiăp ama ñu pơtô đưm ñu pă, pơtô tui boh hiăp Ơi Adai. Anŭn ñu bruă, ñu prŏng anai hmâo sang anŏ, ñu đŏk boh hiăp Ơi Adai, ñu ngă tui tơlơi anŭn. Bruă ñu ngă anŭn jing. Ñu kơnơ̆ng ngă, arăng ƀuh ñu ngă hiam ngă. Arăng iâu nanao ñu ngă. Pô anai hmâo ƀăng, pô hmâo tơlơi rơgơi anŭn, arăng ƀu iâu ñu. Anŭn, anŭn, hlêng hlang tơ anŭn. Anŭn hmâo sĭt tơlơi ñu anŭn. Sa čô mơ̆n tơlơi hrăm doh ƀu hmâo anih mơ̆n. Arăng ih hrăm doh anai, arăng laĭ ñu, pô anŭn laĭ ngơr ñu đôč, laĭ ngơr tui anai. Ih nao hrăm doh, ih ñă boh, ih ñă hră, hră boh hiăp mă. Ƀu hră doh anai. Ñă hră doh mă, nao hrăm boh hiăp ih ñă, ñă hră boh hiăp Ơi Adai. Ih ñă mă, kơ ñă ih, ƀu thâo mơ̆n. Arăng đŏk jơlan sa jơlan dua, ñu thâo số một, số hai. Ñu năng anŭn, ñu năng anŭn, năng, năng, năng. Dua klâo thŭn. Ñu thâo đŏk hră boh hiăp Ơi Adai. Tơlơi adoh ñu boh hiăp Ơi Adai, ñu thâo tơlơi boh hiăp Ơi Adai. Tơlơi adoh amăng anŭn. Ta hlêng. Ñu ngă tui. Tơ anŭn, kâo hlêng hlang hĭ pô anŭn. Kâo yua kâo đŏk lĕ kâo hrăm kâo đŏk tơ hră Yuan kâo thâo, hră Jrai kâo ƀu thâo. Mơ̆ng kâo pioh tơlơi hơdip kâo mă thâo hră Jrai đôč. Črăn. Pô anŭn ƀu thâo hră. Anŭn, bruă ñu ngă hơget, ñu ngă hơget dưi jing, dưi jing. Ơi Adai ngă pô anŭn kơhnâo rơgơi. Yua hơget ñu ngă tui tơlơi Ơi Adai pơhiăp kơhnâo biă mă. Hră Ơi Adai čih lu tơlơi kơhnâo ngă tui pơhiăp, tơlơi huĭ pŭ Ơi Adai kơhnâo. Anai kâo kiăng laĭ brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Pô anŭn kơhnâo. Rơgơi. Pô anŭn hiư̆m pă. Yua ñu pơdơ̆ng ƀơi atur ñu Khua Yang Yêsu Krist ƀơi boh hiăp Ơi Adai ƀing ta tơ anŭn. Pô anŭn bruă ñu Ơi Adai tuh mơyun jing amăng ñu anŭn. Anŭn hră Ơi Adai rah đong kơ rĭm čô ƀing ta. Kơ rĭm čô ƀing ta, ƀing ta pơmĭn glaĭ, ƀing ta kơsem glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta. Pơ tơlơi rơgao anŭn klon hiư̆m pă. Anai ƀing ta nao mrô dua dơ̆ng. Ƀing ta kơsem mrô dua pơ anai. Ñu čih tui anai. Samơ̆ hlơi pô hmư̆ tơlơi kâo pơhiăp, samơ̆ ƀu tui gưt ôh. Mơ̆ng anai ta mrâo mrô dua. Ƀu tui gưt ôh tơlơi Ơi Adai pơhiăp, tơlơi Khua Yang pơhiăp, tơlơi pơhiăp Ơi Adai, hră Ơi Adai. Yang laĭ tơnăn. Hiư̆m pă? Pô anai hơget? Mlŭk. Đơđa kơ rĭm čô ƀing ta. Yua boh hiăp Ơi Adai čih lu lin tơlơi pơtă dăp dă ƀơi anŭn. Mrô sa Ơi Adai kiăng kơ hăng rĭm čô ƀing ta đaŏ Khua Yang Yêsu Krist. Ƀing ta đaŏ Khua Yang Yêsu Krist laih. Ƀing ta hmâo pơklaih laih. Tŏ tui ta hmâo tơlơi đaŏ, ta pơrơđah tơlơi đaŏ ƀing ta hăng pô anai pô adih. Hrup tơlơi Khua Yang Yêsu pơtô ƀơi bul čư̆ anai. Hiư̆m pă, pơrơđah tơnuih ƀing ta hơra tơlơi pơngač kơ mơnuih jum dar. Tŏ abih tơlơi ñu anŭn. Tơdah ƀing ta ƀu ngă tui tơlơi ñu anŭn ôh. Ƀing ta ƀu ngă tui ôh boh hiăp Ơi Adai. Ƀu gưt tui, kiăng laĭ ƀu ngă tui ôh, ƀu gưt ôh. Mlŭk. Mlŭk anai yua hơget? Amăng anai ƀing ta đŏk amăng hră Ơi Adai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Kơ đŏk ƀing ta. Kar hăng sa čô. Kơ đŏk ƀing ta tui anai. Ñu anŭn jing kar hăng sa čô mlŭk pơdơ̆ng sang ñu ƀơi lŏn čuah. Kâo laĭ laih, ƀu hmâo hlơi pơdơ̆ng sang ƀơi lŏn čuah. Yua amăng čar Philistin lĕ, ƀing ta ƀuh amăng anŭn lĕ đa ñu hmâo lŏn čuah, đa ñu hmâo pơtâo. Samơ̆ ƀing ta kơsem mă. Ƀơi lŏn pơtâo lĕ, tơdah ƀing ta ngă, ƀing ta hmâo mă khuan, ta khuan lŏn pơtâo, ta khuan krĕ, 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 krĕ. Ƀing ta pioh ƀơi anŭn lĕ, đa pơtâo ñu, kơjăp, kơjăp biă mă yơh. Anai lĕ tơdah ƀing ta ƀuh lŏn čuah, lu čuah lĕ, ƀing ta klei dŏ pă, se mŭk dŏ pă. Klei ñu anai, ta pơdơ̆ng ƀơi anŭn lĕ. Hiư̆m pă ta thâo. Hră Ơi Adai čih. Rơbuh. Yua ñu ƀu hmâo atur kơjăp amăng anŭn ôh. Amăng anai ñu laĭ tui anŭn yơh, mơnuih anŭn lĕ mơnuih mlŭk pơdơ̆ng sang ƀơi lŏn čuah. Amăng anai ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta, hrup klôm tang klei mơ̆n. Angin anai, hơjan anai, ia lip anai, pơrai hĭ abih. Tui anŭn. Hlơi amăng rĭm čô ƀing ta, tơdah ƀing ta pơdơ̆ng ƀơi tơlơi atur, tơlơi lŏn čuah anŭn. Ăt kâo kơsem mơ̆n tơlơi hră adoh, ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta, 153. Tơlơi adoh anai kâo hmư̆ amăng akŏ glô kâo, kâo hmư̆ tơlơi adoh anai kâo tơña bla amăng tha tơhiang ƀơi anai ñu laĭ brơi kơ rĭm čô ƀing ta, mrô anŭn lĕ, 153. Mrô anai lĕ ñu čih nao tơlơi lŏn čuah. Lŏn čuah anŭn jing hlơi? Amăng boh hiăp, yua amăng tơlơi boh hiăp tơlơi adoh anŭn, ñu laĭ yang sat lŏn čuah. Yêsu boh tâo. Ñu čih tui anŭn. Tơlơi adoh anŭn. Anŭn yơh, tơdah ƀing ta lĕ, pơdơ̆ng sang ƀing ta ƀơi lŏn čuah anŭn lĕ. Amăng anŭn tơlơi hră adoh lĕ yang sat. Jing lŏn čuah anŭn. Hiư̆m pă? Tơdah ta ĕp yang sat ră anai ñu hmâo tơlơi ngă tơlơi anai tơlơi djŏp ta tơlơi. Hnal tuč kơ yang sat anŭn. Wa lĕ. Dơnao apui, răm rai. Tơdah ta pơdơ̆ng ƀơi lŏn čuah anŭn, ƀơi anŭn lĕ anŭn. Răm rai yơh, sĭt yơh tui anŭn. Anŭn rơđah đŏng tơlơi ƀing ta jing ƀing đaŏ tơdah ta rơđah đŏng mă tơlơi ñu anŭn. Samơ̆ ta hiăp nao kơ ƀu tui gưt boh hiăp Ơi Adai. Mơnuih mlŭk. Lu wơ̆t amăng sang anŏ kơ rĭm čô ƀing ta. Đa ta kơđai glaĭ boh hiăp Ơi Adai, ƀu gưt tui. Hmâo mơ̆n tơlơi pơdjơ̆ sa, hmâo. Hmâo tơlơi pơdeh laih, hmâo. Hmâo mơ̆n tơlơi hưp ham tơdah hmâo tơlơi ngă hiư̆m pă pơdjơ̆ sa đôč. Kâo yua lĕ tơlơi hưp ham. Dah hmâo tơlơi hưp ham, tơlơi ngă djơ̆ sa. Djơ̆ sa, pơrăm rai pô anai pô adih. Amăng sang anŏ ƀing ta rơkơi mơ̆n. Ta ƀu gưt tui ôh boh hiăp Ơi Adai. Tơlơi ruă amăng pran jua, tang tit amăng anŭn. Ƀing ta lĕ ta mă thŏng ta klŏ sa čô anŭn lĕ ta pơgrao ñu suaih mơtam yơh. Ñu sir. Rơka dŏ ƀuh đôč. Ƀing ta pơhiăp mă. Ƀing ta ngă sa tơlơi bruă mă. Ƀu nik tơlơi ană Jrai ƀing ta. Pơhra biă mă. Tơdah ngă hmâo pơruă pô anai. Ƀu gưt tui pơhiăp ôh, yua tơlơi khĭn ñu pô. Tơlơi pran tang ñu pô. Tơlơi ñu kiăng hơget phĭ ñu đĭ lĕ. Ñu ngă pô anai pơ adih. Ƀu kơnang ôh Ơi Adai. Ƀuh gưt asăp Ơi Adai, ơ, hil, hil, anăm dŏ yang hrơi ƀlĕ anai dih, ơ, ta lăi tao pap brơi. Hră Ơi Adai soh pơtô anŭn lĕ. Anăm pơdjai mơnuih, ơ, kiăng ta pơrơđah tơlơi hiam. Ơ, hră Ơi Adai soh pơtô tơlơi. Tơdah ƀing ta ƀuh ngă anŭn, lu tơlơi ruă pơ anai pơ adih amăng anŭn. Kâo hiăp tơlơi hlom, yua čung čung tơ anŭn. Lu tơlơi truh ruă biă mă amăng pran jua. Pô ƀing ta ngă ruă pô ƀing ta, pô ƀing ta ngă ruă tơdruă ƀing ta. Yua hơget? Ta dơ̆ng atur ƀơi tơlơi asar ƀing ta. Lŏn čuah anŭn. Ruă rin lu tơlơi răm rai amăng anŭn truh. Tui anŭn. Ñơn hmâo. Hmâo. Sa čô mơnuih, tơlơi nhắn tin kơ pô anai pơ adih, kiăng arăng giải đáp thắc mắc ñu, tơlơi laĭ glaĭ ñu. Ñu laĭ, bơnai kâo hmâo tơlơi hơget bĕ? Ñu laĭ. Kơ ñu laĭ, rơkơi kâo anai hmâo tơlơi hơget hơnai, ñu pơhră biă mă amăng sang anŏ. Pô pơkŏn laĭ dơ̆ng, ană kâo anai pơplih biă mă yơh. Ƀu tui gưt ôh. Kâo, ñu kơđai glaĭ boh hiăp Ơi Adai. Rơkâo kơ sang Ơi Adai ƀing ta iâu laĭ truh. Hmâo pơkŏn dơ̆ng, laĭ kơ ană tâo ñu. Ană tâo anai hiư̆m pă kơ, ñu laĭ. Nao pơ anai mơ̆ng blung hua, tŏ tui anai ñu laĭ, lu mơta tơlơi pơ anŭn. Dŏ sang tơlơi nao ƀĕč čim đôč ñu laĭ. Wơ̆t ngă čim ruai raih, tuh kơphê ruai raih hmua adai. Ngă gơ̆ng jơlan. Ñu nao pơ sang yua mơi tơlơi pơgrô glaĭ dŏ klâo tŏ tơlơi. Anŭn ñu nao blơi ñu laĭ kơ kâo rĭm, laĭ kơ kâo kiăng kơ hmư̆ tơlơi ñu anŭn. Kâo ƀu săn hơtai kâo đĭ, kâo puh glaĭ ñu. Lu mơta tơlơi. Mơ̆ng sang anŏ. Yua hơget? Yua kơ ƀu tui gưt tơlơi Ơi Adai pơtă. Boh hiăp Ơi Adai đôč. Sang anŏ ƀing ta hmâo rơkơi, hmâo bơnai, hmâo ană bă, hmâo ană tâo, hmâo yă, hmâo ơi, amăng sang anŏ ƀing ta. Hmâo lu tơlơi pơra mơnuih ƀu djơ̆ lu ôh. Amăng anŭn hră Ơi Adai laĭ, gir run dŏ eng, pơtô tơdruă, lu Ơi Adai pơtô, tơdah ƀing ta pơtô ngă tui, ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Huai kơ, anai, amăng anai ƀing ta hrăm ƀu ngă tui ôh. Hmâo tŭk tăk ƀơi anŭn mơtam yơh. Hmâo sa hrơi dơ̆ng arăng laĭ, kơnơ̆ng tơlơi rơkơi ñu đôč pơhla, Yuan laĭ so sánh. Hăng tơlơi bơnai pô pơkŏn. Pơhla hăng rơkơi pơkŏn đôč. Ơ, ih anŭn, năng rơkơi arăng dêh. Laĭ năng bơnai arăng dêh. Anŭn đôč. Ƀơrik hơtai đĭ mơtam yơh. Ngă mơtam yơh. Anŭn đôč. Anŭn kâo hiăp tơlơi, hiăp gah anai, hiăp gah adih, kiăng ƀing ta ƀuh. Anŏ hơget mă hmâo amăng sang anŏ kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Tơdah pô anŭn hiăp tui anŭn. Ơ, ƀing ta jing ƀing đaŏ. Ƀing ta jing hmư̆ laih boh hiăp Ơi Adai. Amăng anŭn gưt ƀôdah ƀu gưt đôč. Ta gưt tui boh hiăp Ơi Adai. Hiư̆m pă, ta ƀu gưt hiư̆m pă. Mơ̆n, hơtai ta đĭ, ta đĭ, ta ngă tơgloh, ta pơhiăp tơlơi ñơn, ñu phara amăng sang anŏ. Tơdah ta gưt tui boh hiăp gir eng. Ơ, ngă hiư̆m pă, ñu phara amăng sang anŏ ƀing ta. Ƀôh, ñu phara phara. Anai, klaih jơ̆n brơi kơ kâo hăng rĭm čô ƀing ta amăng sang Ơi Adai. Tui gưt, laih anŭn ƀu tui gưt. Ñu kar kaĭ, ñu phara hiư̆m pă. Klaih čun. Ñu kar kaĭ tui anai. Amăng anai čih, leng kơ hmư̆ boh hiăp Ơi Adai soh sel. Mrô sa. Leng pơdơ̆ng đĭ soh sel sang. Năng ai hiam soh sel, rŏ soh sel ta hiăp nao sang. Tui anŭn. Tơdah ñu hmư̆, ñu pơdơ̆ng ƀơi anŭn. Mrô klâo hơget dơ̆ng. Hmâo rơbŭ kơthel ia lip tơlơi thut amăng ñu soh sel. Hmâo soh sel. Kar kaĭ laih anŭn. Ƀing đaŏ hăng ƀing ƀu đaŏ ƀing ta hmâo soh sel tơlơi ñu anŭn. Ƀing gưt tui, ƀu gưt tui, hiư̆m pă ƀơi anai dơ̆ng. Pơhra tơlơi hiư̆m pă dơ̆ng. Pơhra atur đôč. Pơhra atur đôč. Atur lĕ lŏn čuah hăng atur lĕ boh pơtâo pơhra atur. Amăng anai dơ̆ng gưt tui hăng ƀu gưt tui. Ñu phara. Phara dơ̆ng, hiư̆m pă? Ñu laĭ ƀu rơbuh ôh. Mơ̆ng anai yơh. Rơbuh, laih anŭn răm rai hĭ. Phara. Anŭn tơlơi phara, ƀing ta khŏm klaih čun tơlơi phara, tơlơi kar kaĭ ñu hiư̆m pă mơ̆ng anai. Ñu phara phara. Kâo rĭm čô ƀing ta, ta kiăng tơlơi sang anŏ ƀing ta dơ̆ng đĭ, ƀing ta thâo ƀuh laih. Ta gưt tui ñu phara mơtam yơh. Ta ƀu gưt tui ñu phara mơtam yơh. Rơđah rơđông biă mă tơlơi boh hiăp Ơi Adai, tă kâo rĭm čô ƀing ta. Yua hơjan hră Ơi Adai čih, yua ia lip, yua angin, phara phara. Amăng sang anŏ kâo rĭm čô ƀing ta. Yang sat ƀuh ƀing ta, phara phara tơlơi mĭn kiăng, tơlơi kiăng ƀu djơ̆ pơsao, kiăng klaih bơnai, kiăng ruă ană, ruă ama, ruă ơi yă, phara phara. Tơlơi anŭn laih ñu ba truh kiăng ƀing ta tui sa rơđeh ngă tơlơi ñu anŭn. Lu lin. Tơlơi pơkŏn dơ̆ng gah glai dơ̆ng, mŭt nao dơ̆ng. Lu lin tơlơi. Kơnơ̆ng ƀing ta ñă pioh, tơlơi ƀing ta gưt tui boh hiăp Ơi Adai. Anŭn phŭn kâo kơñăm kiăng kâo rĭm čô ƀing ta gưt tui boh hiăp Ơi Adai pơtă. Wơ̆t lu mơta ƀing ta ka ngă pơgiŏng tôm num ôh, samơ̆ ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai, ƀing ta rơkâo Ơi Adai, iâu laĭ Ơi Adai, kiăng ƀing ta dưi abih bang, ngă abih bang tơlơi anŭn. Kiăng Ơi Adai thim pran tang, brơi tơlơi kơhnâo kâo rĭm čô ƀing ta, kiăng ƀing ta dŏ hơdip rĭm hrơi, tơdơ̆ng ƀơ̆ng huă rĭm hrơi, ƀing ta gưt tui boh hiăp Ơi Adai. Anai yơh tơlơi kơñăm, hlâo jưh kâo ră ruai sa tơlơi anai. Sa čô mơnuih amăng lŏn tơnah anai đaŏ kơ Ơi Adai laih. Mă bruă tha tang yang mă. Anŭn yơh ñu bruă, thim bruă tơlơi amăng hrơi juh tui anai dơ̆ng. Bruă hơget kâo thâo rơkă rơđah rơđông, kâo ƀuh ƀơ̆ng kiăng hiăp mông anai ôh. Samơ̆ ñu bruă thim amăng hrơi juh dơ̆ng. Tui dơ̆ng. Ñu čih nao tơlơi gleh glan ñu amăng Facebook. Ñu laĭ hiư̆m pă? Ñu ih ñu bruă lu lin năng ai mă. Kâo ƀu thâo ôh tơlơi hluh ôh tơlơi mĭn ñu. Ñu laĭ tui anai, ô, ñu laĭ mă bruă mơ̆ng guah gơ̆r klăm mơ̆t. Ñu čih tui anŭn. Ñu čih tui anŭn lĕ, ñu bruă anŭn lĕ, ƀu djơ̆ hrơi sa truh hrơi năm ôh. Ñu bruă anŭn lĕ, hrơi juh, hlak ñu čih anŭn. Tui anŭn. Sa čô pơkŏn laĭ kơ ñu: Ƀing ta khŏm gưt tui boh hiăp Ơi Adai. Hrơi juh anăm mă bruă hơget hơget ôh. Laĭ tui anŭn. Pô anŭn hiư̆m pă? Ñu hil, hil. Ñu hil. Kâo laĭ tơña rĭm čô ƀing ta. Pô pơtô anŭn djơ̆ bĕ. Djơ̆ yơh, hil. Gơ̆m ta teh, ta lĕ, ta hmâo tơlơi boh hiăp teh, ta thâo klă rơđah đong hrơi juh pơdơi bruă anŭn lĕ. Ih, kâo anai tơdu, iâu laĭ, iâu rơmơi, ôh, anai dih. Pơtô ta hiăp tui anŭn ñu lĕ. Ñu hil pô anai. Kơđai glaĭ tui anŭn tơ mơ̆. Hmâo mơ̆n. Amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Arăng mă boh hiăp Ơi Adai pơtô. Ô, anŭn pơtô kâo, hil pô anŭn. Hmâo mơ̆n. Pô anŭn pơtô boh hiăp Ơi Adai, ñu pơtô tơlơi ñu pô ñu pơhiăp. Ƀing ta kơsem. Ƀing ta đŏk, ta ƀuh. Anŭn kơ. Tơdah boh hiăp Ơi Adai, ta hil. Ñu gưt tui boh hiăp Ơi Adai bĕ. Lu wơ̆t hil glaĭ dơ̆ng. Kâo hiăp nao tơlơi pơdơi amăng hrơi juh. Lu lin tơlơi mơyun hiam amăng hrơi juh ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ƀing ta lĕ ta bruă amăng hrơi juh kâo hiăp nao. Tơlơi anŭn gưt sa čô gưt tơlơi boh hiăp Ơi Adai, sa čô ƀu gưt hiăp ta. Ta jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ƀing ta ngui ber boh hiăp Ơi Adai, mơ̆ng boh hiăp Ơi Adai, boh hiăp ngă Ơi Adai, ak pran jua kâo. Ngă drơi jăn ƀing ta mơak, ƀing ta thâo mơ̆n. Ñu gră drơi jăn ƀing ta hmâo pran, ƀing ta thâo mơ̆n tơlơi anŭn. Ñu ba glaĭ drơi jăn kâo rĭm čô mơ̆ ak mơ̆ mă hlơi hmư̆. Pơđing tơña hmư̆, ô, boh hiăp Ơi Adai tui anŭn ngă phiăn. Tơdah boh hiăp Ơi Adai ngă ruă, boh hiăp Ơi Adai ngă anŭn. Ƀu kiăng mơ̆ng ƀu ngă. Ngă kâo rĭm čô ƀing ta ƀu hiam drơi jăn ƀu mơak. Ơi Adai pioh ƀing ta hrơjuh, kiăng ƀing ta pơdơi tơlơi ngă tơlơi ñu, ngă pran jua kâo, ƀing ta hmâo pran mơak, ƀing ta pơdơi amăng tơlơi bruă ƀing ta mơak. Samơ̆ pô anai lĕ, kơđai glaĭ tơlơi anŭn. Anai sa tơlơi gưt, sa tơlơi ƀu gưt kâo kiăng laĭ ƀơi anŭn. Yua hmâo tơlơi gưt, hmâo tơlơi ƀu gưt amăng anŭn. Kâo čang rơmang mă boh hiăp anai. Mă anai pô anăp ƀing ta hmư̆ asăp Ơi Adai, ta gir añ, ta lăng pô anai pô adih, ta hmư̆, ta ngă, ta gưt, ta ka gưt tŭm lŏm hloh, ƀing ta pơtăp kơ, ƀing ta phrăm hrup kâo laĭ laih, rơkâo Ơi Adai pơtô ƀing ta ngă tui tơlơi ñu kiăng hră Ơi Adai čih anai, kâo yua laih tơlơi anŭn. Kiăng Ơi Adai pơtô ƀing ta ngă tui tơlơi ñu. Ta rơkâo Ơi Adai tơlơi anŭn. Amen. Mơguah anai ta bơni Ơi Adai, djru kơ Ama Kri An. Tơl pơhrăm rai abih bang ƀing ta amăng hră Ơi Adai pơhiăp, hră Mathiơ črăn 7, lan 24 truh lan 27 anai. Djru rĭm čô ƀing ta, ta tui gưt, ƀôdah ta ƀu tui gưt ôh, jing ta hmư̆ klă laih tui ñu pơtô kơ rĭm čô ƀing ta mơguah anai. Rơkâo kơ sa čô iâu laĭ čang pơhiăp anai kơđŏp amăng pran jua tơkrah sang Ơi Adai ƀing ta, ơi khư đĭ pơanăp iâu laĭ kơ abih bang ƀing ta. Ƀing ta sa pran jua. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Kâo gơmơi kơkuh Ih, Ih jing Ơi Adai pô pha brơi kơ gơmơi hơdip rĭm hrơi. Guah anai ơ Ama, kâo gơmơi hơ̆k mơak, Ih pha brơi kơ gơmơi hơdip amăng sa hrơi kơm năm hrơi mă bruă sa đeh gơmơi phara phara. Pha brơi kơ gơmơi hiam tơi hiam drơi jăn suaih pral, bơni hơơč Ih biă mă. Haleluya. Guah anai dơ̆ng gơmơi hơ̆k mơak, bơni hơơč Ih pha brơi kơ gơmơi. Tal dua gơmơi hơ̆k mơak, gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ Ih. Tal blung kơ thŭn 2022 anai. Guah tơm brơi hrơi tơm dih ơ Ama ah, ngă brơi kơ gơmơi laih anŭn ƀu hmâo ôh tơlơi jơnum hrŏm hơbĭt. Khua Yang ơi, tui guah anai kâo gơmơi hơ̆k mơak biă mă. Pơyơr đĭ kơ Ih amăng ƀơ̆ng jơlah bah pơhiăp tơlơi adoh bơni. Ơ Ama, mông anai dơ̆ng kâo rĭm čô gơmơi hrăm tơlơi pơhiăp Ih. Ơ Khua Yang ơi, tui anŭn yơh, guah anai kâo rĭm čô gơmơi hrăm boh pơhiăp Ih amăng hră Mathiơ črăn 7, 24 truh kơ 27 anai. Gơmơi hrăm dua boh pơhiăp, sa boh pơhiăp tui gưt, dua boh pơhiăp ƀu tui gưt. Ơ Ama ah, tơlơi pơhiăp anai jing yom biă mă, kâo rĭm čô gơmơi hlak hơdip ră anai. Brơi gơmơi lăng lĕ gơmơi pô, ơ Ama ah, gơmơi jing hlơi tui gưt ƀôdah ka gưt ôh. Hơdôm boh pơhiăp Ih hmâo pơtă, hră Ih hmâo čih, kâo rĭm čô gơmơi đaŏ kơ Ih mơ̆ng anih ră anai dôm pluh thŭn rơgao. Ơ Khua Yang ơi, tui anŭn yơh kâo gơmơi ƀuh glaĭ dua čô tui gưt ƀôdah ƀu tui gưt anai. Tơdah kâo rĭm čô gơmơi tui gưt hơdôm tơlơi boh pơhiăp Ih, ơ Ama ah, gơmơi jing hrup hăng sa čô mơnuih rơgơi. Ơ Ama ah, gơmơi dŏ lŏn tơnah sa đeh anai, ƀu hmâo ôh hlơi čang ñu jing sa čô mơnuih mluk, mơnuih pơtŏ, mơnuih juĕ. Ơ Ama, leng kơ hơduah tơlơi rơgơi sel ĕč. Samơ̆ ơ Khua Yang brơi gơmơi lăng lĕ gơmơi pô, gơmơi gưt ka, laih anŭn ƀôdah gơmơi ka ƀu gưt ôh. Samơ̆ hơdôm tơlơi hră tơlơi pơhiăp Ih hmâo pơtă. Tơdah kâo gơmơi jing čang mơnuih rơgơi, brơi gơmơi gưt bĕ boh pơhiăp Ih. Guah anai Ih pơtô kơ rĭm čô gơmơi. Tơdang sa čô mơnuih thâo gưt, laih hmư̆, laih thâo gưt, ñu hrup hăng mơnuih rơgơi. Ơ Khua Yang ah, pơhmâo kơ rĭm čô gơmơi jing mơnuih pơdơ̆ng sang. Mơnuih rơgơi ñu pơdơ̆ng sang, ñu ƀơi lŏn boh pơtâo. Kơjăp. Ơ Ama ah, sĭt nik, kơ rĭm čô gơmơi brơi kơ gơmơi, laih anŭn gưt bĕ hơdôm tơlơi pơhiăp Ih. Gơmơi hrup hăng mơnuih rơgơi pơdơ̆ng sang gơmơi tur boh pơtâo. Anŭn jing kơ pơdơ̆ng tơlơi đaŏ kơ gơmơi jing ƀơi anăn Ih Khua Yang Yêsu Krist, Pô laih anŭn Yang khăp kơ gơmơi. Ơ Ama ah, brơi gơmơi lăng glaĭ kơ gơmơi pô đaŏ kơ Ih mơ̆ng anih ră anai. Dŏ pă bĕ gơmơi gưt asăp Ih. Ơ Ama ah, ră anai yua kơ tơlơi pơhiăp Ih pơtă kơ gơmơi. Anăm gơmơi ngă ôh, samơ̆ gơmơi ngă. Samơ̆ brơi gơmơi ngă bĕ, samơ̆ gơmơi ƀu ngă ôh. Tơlơi yua anŭn ơ Ama ơi, hơdôm hră tơlơi pơhiăp Ih, 90 boh, boh pơhiăp anăm ôh, anăm ôh, samơ̆ gơmơi ka ngă tui ôh. amăng pluh mơta tơlơi juăt Ih. Ơ Khua Yang sơai, Ih pap brơi kơ gơmơi đa. Brơi kơ rĭm čô gơmơi đaŏ, lăng glaĭ tơlơi hơdip gơmơi pô čang gơmơi thâo gưt tơlơi pơhiăp Ih. Ơ Khua Yang sơai, tơdah kơ rĭm čô gơmơi ƀu gưt ôh, ơ Khua Yang, ƀu phara ôh hrup hăng sa čô mơnuih mluk. Hmư̆ mơ̆n, thâo mơ̆n, samơ̆ ƀu ngă tui ôh. Ơ Ama, ñu ƀu phara hrup mơnuih mluk. Ơ Khua Yang sơai, Ih pap brơi kơ gơmơi đa. Dôm hrơi anai klon gao gơmơi hơdip, gơmơi ƀu phara ôh mơnuih mluk. Hră tơlơi pơhiăp Ih pơtă kơ gơmơi nanao. Brơi gơmơi ngă, samơ̆ gơmơi ƀu ngă ôh. Tơlơi anŭn ơ Ama, ba glaĭ tơlơi hơdip gơmơi asar đeh. Truh kơ tơlơi hơdip gah bơngăt gơmơi răm rai. Rŭng răng, ƀlơ̆ng ngơ̆t hiôk wil. Yua kơ gơmơi ƀu gưt asăp Ih ôh. Tơlơi anŭn tơlơi đaŏ gơmơi ƀu kơjăp ôh Ama ah. Ƀu glaĭ guah tơm brơi hrơi tơm dih. Ama ah, tơ̆ng krah sang Ơi Adai. Hmâo lu tơlơi rŭng răng. Hmâo lu tơlơi kơprah kơpra. Yua kơ gơmơi dơ̆ng tơlơi đaŏ gơmơi ƀu hmâo atur ôh. Tơlơi anŭn Ih pap brơi kơ gơmơi đa. Guah anai kơ rĭm čô gơmơi hrăm tơlơi pơhiăp anai. Čang kơ rĭm čô gơmơi lăng glaĭ kơ pô, rĭm čô gơmơi rĭm grê, rĭm pô, rĭm čô. Brơi gơmơi gưt bĕ boh pơhiăp Ih ơ Ama ah. Mông anai kâo bơni hơơč Ih, abih bang kơ rĭm čô gơmơi hmư̆ laih kơnang tơlơi pơhiăp Ih, kơđŏm tơlơi pơhiăp anai amăng pran jua rĭm čô gơmơi guah tơdơi hrơi pơ anăp. Čang gơmơi tui gưt boh pơhiăp Ih, gơmơi či mă tŭ tơlơi mơyun hiam, laih anŭn kơjăp. Hmâo lu tơlơi plư mơ̆ng gah rơngiao mŭt rai, gơmơi ƀu rơbuh hăng tah tai ôh. Samơ̆ ơ Khua Yang, tơdah gơmơi ƀu hmư̆ boh pơhiăp Ih, hmư̆ mơ̆n boh pơhiăp laih ƀu ngă tui ôh. Hmâo tơlơi plư mơ̆ng gah rơngiao mŭt rai. Plư plĕč lĕč tar gơmơi, gơmơi či lĕ mơ̆ng tơlơi plư dŭm tơlơi đaŏ. Gơmơi lui wir, rơngiă mơ̆ng tơlơi đaŏ gơmơi. Ƀu phara ôh, sang rơbuh răm rai. Bơni hơơč Ih mông anai kơ rĭm čô gơmơi. Pơyơr đĭ dôm tơlơi gơmơi iâu laĭ, bơni hơơč Ih. Amăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Anai hlâo ƀing ta jưh mông jơnum kơkuh pơpŭ mơguah anai hmâo tơlơi pơtă mơ̆ng sang Ơi Adai ƀing ta kơ ơi Ưn. Blung hlâo kâo pŭ bơni hơơč Ơi Adai, kơkuh kơ abih bang ƀing ta. Ră anai kâo pơtă biă amăng bruă amăng sang Ơi Adai, mơ̆ng anai pơklŏn đa hmâo pơtă laih, yua kơ ñu ƀu tŭm ôh. Guah anai ñu lu, yua kơ ta pơgop lĕ dua plơi. Hmâo mơ̆n phrâo lĕ hmâo mơ̆n, hmâo pơtă hlâo, pơtă glaĭ tơ sa wơ̆t dơ̆ng. Sa lĕ kơ pơtă kơ abih bang ƀing ta thâo. Rĭm anih hrăm, ta kơjăp lĕ tơlơi hrăm. Laih dơ̆ng lĕ tơlơi hrăm adoh rĭm tơpul, mơ̆ng anai pơ anăp ta hrăm adoh, kiăng kơ pơpre tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ ta guah rơjuh ñu klă, ñu kơjăp. Yua mơ̆ng tal blung lĕ dŏ lu mơnuih, ñu ka pơgop hrŏm ôh, pơthâo glaĭ. Laih dua anŭn lĕ mông jơnum ƀing ta. Ta thâo laih, guah rơjuh lĕ, mơ̆ng anai pơ anăp lĕ 6 mông. Ta rai djơ̆ mông biă, yua guah anai kâo lăng mơ̆ng 6 mông laih, ka hmâo tơ̆ng krah ôh. Ta hơdơr, ta rai mơ̆ng sang lĕ 6 giờ kém 10, ƀôdah lu sang jĕ 6 giờ kém 5, truh anai lĕ čăp 6 mông ta nao anŭn ñu klă hloh. Ta rai mơ̆ng sang pah 6 mông đŭng mơ̆n truh anai lĕ ñu rơgao mông ta pơhrăm djơ̆ mông, tơlơi jơnum ƀing ta. Laih lĕ ta mŭt amăng anih jơnum, ta brơi dŏ ataih biă, dŏ gŏp ƀing ta. Kâo lăng mơ̆ng đa ta dŏ pơtir ăl mơ̆n, laih dơ̆ng đa anŏ anih lĕ anŭn ta lui ta rơhông ăl dơ̆ng. Ta dŏ ataih biă laih anŭn ta rai pơ anăp anai hlâo, bŏ mơ̆ng anăp anai lĕ ƀrư̆ ƀrư̆, pô klon dơ̆ng ñu hiam. Laih klâo dơ̆ng lĕ, tơlơi pơđur glaĭ pioh mông iâu laĭ ưm guah kar kaĭ mơ̆n. Yua kơ tơlơi iâu laĭ sa tơlơi yom ñu mă, ta kơjăp glaĭ tơlơi iâu laĭ ƀing ta. Pă lĕ, pih rơmet sang Adai lĕ, pơ anăp lĕ hrơi năm pơ anăp anai pul 34 plơi Breng 1. Laih dơ̆ng lĕ anŭn tơpul adoh ƀing hlăk ai, ƀing tha hrăl. Yua guah anai anai tal blung, kâo lăng năng, đa kă kơrơwat, đa ƀu ôh. Hlăk ai kar kaĭ, ta ha kar kaĭ, ta yua kơ sang Adai ñu djru ƀing ta laih, rĭm čô hmâo kơrơwat laih ta khŏm kă, wơ̆t hăng ƀing đah kơmơi kar kaĭ mơ̆n, ta khŏm kă tŭm nơ ƀing ta. Kâo pơtă ƀiă bruă sang Adai tui anŭn. Tơlơi jơnum ƀing ta hơdơr hŏ, klăm lĕ 5 mông, klăm 7, klăm 3 kar kaĭ mơ̆n. Guah 7 lĕ 6 mông, bơni Adai, bơni ƀing ta. Rơkâo sang Adai ƀing ta ta gŭ dơ̆ng, ta adoh haleluya, giŏng anŭn ding kơna Adai iâu laĭ gơ̆. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu, ñu khăp ta biă mă. Amen. Gơmơi bơni hơơč Ih lu lin biă mă, Ơi Adai Ama gơmơi dŏ amăng adai adih. Gơmơi pŭn mơyŭn biă mă Ama, gơmơi đaŏ kơ Ih jing Ană Ih, Ih yap gơmơi tui anŭn. Tui anŭn yơh gơmơi nao anăp Ih kơkuh pơpŭ adoh bơni hơơč anăn Ih. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi abih bang hơdră gơmơi mơguah anai Ama. Tơlơi anŭn yơh gơmơi kiăng ngă mơak pran jua Ih. Ăt Ih hmâo tă tăn kơ rĭm čô gơmơi laih boh pơhiăp Ih. Tui anŭn yơh hlâo kơ biă anai Ama, gơmơi ƀuh glaĭ Ih gum grŏp gơmơi, tơlơi hơđơ̆ng, tơlơi rơnŭk rơnua, tơl abih mông anai, jưh anai. Tơl sa bruă gơmơi biă anai dơ̆ng, kiăng gơmơi ngă tui boh pơhiăp Ih. Tui anŭn yơh Ama, Ih kiăng kơ rĭm čô gơmơi. Rơkâo Ih Ama, pha pran kơtang, pơtô pơhrăm gơmơi, kiăng pơtăp gơmơi, kiăng gơmơi ngă tui boh pơhiăp Ih. Rơkâo Yang Hiam Ih pô Ama, git gai tơlơi hơdip gơmơi rĭm hrơi. Nanao gơmơi nao pơpă Ama kiăng pơtô gơmơi rĭm hrơi boh pơhiăp Ih. Kâo bơni lu lin biă mă, Ih hmâo dŏ hrŏm tơlơi khăp, tơlơi pap prŏng prin Ih. Hlâo tơm biă anai Ama, rơkâo tuh mơyŭn hiam kơ abih bang. Gơmơi iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Bơni abih bang sang Adai ƀing ta, tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ ƀing ta jưh tơ anai. Kâo ƀing ta glaĭ tơlơi rơnŭk rơnua. Hiư̆m ngă kâo ăt hơtah tơi lĕ? Hiư̆m ngă ăt hmâo tơlơi pơđing? Hiư̆m ngă kâo pơmĭn dŏ hơjăn păn? Hơning kơ plei hiam pơdai.